Tinapalabas. Naalarma manan ni Don Esteban gapo iti grupo dagiti bandido nga agsawsawar iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Kinasarita na nga ti Mayor. Nagtignay met dagiti pannakabag iti lintag iti San Gabriel tapno wanawanan da dagiti agdinamag a bandido. Tapno saan na may raman ni Marisol no adda mapasamak nga enkwentro iti Villa. Intulod pa lang ni Benito ida iti balay ni Doña Agosta. Itimet ayan ni Gringo. Nalaingen nga agpataray iti kabalyo. Gapo iti masansan apa nagsanay na iti rancho ti gayem na nga anak ti ranchero. Itagagayem. Adtuin ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Fernandito! Baka ka didita? Ala, hanya tinapasamak ka ni Fernandito. Isulakit di tinakaida iti kasamakan. Umayaw kong gayam! Anya ter aramidom dita! Fernandito! Apay ngay! Agdardara magtanti ulam! Agring ka! Agsaw ka na gayam! Apay, Gringo! Anya ter aramidom ti gayem mo dita kasamakan. Anang! Agdardara ti ulo ti gayam ko! Anya, Daytawan na agdardara ti ulo na. Ay, balong agsao ka. Anya tinapasamakan ka. Barok! Gringo, natay samot to'y gayem mo. Sana! Apay nga matay! Gayam! Ay! Agring ka na! Ay! Gringo, saanin nga gang angas to'y gayem mo, anak ko. Natayan. Sana nang bitilay bagbagayo! Fernandito! Agring ka na gayam! Gayam! Anak, santa ka no ang pumanaw. Kasarita data ka no dagiti ag-imbestiga. Apay ka no, nanang. At pa nagduado ti dadakil ni Fernandito. Patapon daan nagriri kayo. Saan matapod no ti kasta may bagbagada? Ala, kastanto ti ibagam. Ibagam to asaan kayo ang nagkuyog iti pa nagkabalyuyo. Ibagam ang nagsabali adalan ti sinurot yo. Imbagak daytan. Anyang arot. Basta di ka agul-ulpod, anak. Wan, dakas ti agulpod. Depende ah. Ha? Anya depende. Naibagada na to nagapa kami. Di bagak matan na naging lalay ni Fernandito ang nagpataray. Kahit natin nagiti kabalyo na. Anya? Wan nga ta. Amangan no kasta nga agpaiso tinaaramid. Saan ko nakita natin nag? Ibagak ang nakita nga uray no saan mat. Anak, Ibagak pa yan nakita yo ah. anya? Iraman nakpay iti panagibagam iti palso. Tapno saan da ka pa basulon ah. Kaya't mga rod na nga ibalod dak. Ay saan ah? Ibagak tumtigas jay. Tapno agsardeng dan nagdamdamag kanyak. No kasta, saan mo na nakita ni Lolita? Saan, senyor? Di met amo ni Senyora Agusta no sa dino ti tinurong na. Makamo day jay, nakatugangan ni siya. No ayunan na diyanak na naralakero. No ayunan ni iso, saan kumatan na ibilang na napatag kini Marisol. Natural la siguro nga ayunan na, no masigurado na met apalso ti pambabasol mo, senyor. Imbag ata di na met masigurado, ta di na met bambantayan ni Lolita. Tay tangarod Benito. Di na mabalin na ayunan na oray anak na, tasaan na makikita. Senyor, at dandag iti panakabag iti lintag. Muy bien. Ala, si kanti mangkita, no nakalutong dagiti kusinera. Paisagana ni si kanti komida. Wen, senyor. Senyor,
Kasladala na bisbisinan unay. Agkurang samutin sa gana dagiti kusinira. Ado ti dilata na nakadulin iti pagiduldulinan ti abasto ti Villa. Mangiruar ni si kay ti reserva. Uen, senyor. Muchas gracias. Iti anapiyo amin na imay pa dito Villa Gabriel tapno agresponde iti insarita ni siya kini Apo Mayor. Pagpagamit ito, Apo. Pagpagamit, senyor. One mat kede. Ngam, sobrang na serbisyo da ito na ipapayo iti Pamilya Gabriel. Serbian mi ti Pamilya Gabriel ang nakaadawan tinagan da ito nga ili, Senyor Esteban. Anye. Si, señores. Nadaw nagpaiso tinaganda ito na pueblo, iti Familia Gabriel. Pinanaganan da iti abuelo, ni da iti papa da ito na lugar. Iti San Gabriel, kas pakalaglagipan iti da iti na abuelo iti pamilyami. Gusto ko yung istorya na da ito nga ili. Gamita! Adumatan dagiti Madam Agnesia naginteres iti Hacienda Gabriel. Di ka madanagan, Senyor Esteban. Na kami timang kita iti seguridad ti Hacienda. Si, ket muchas gracias. Bigbigan ni siya na utang na naimbag na nagam da ito'y na serbisyo nila kayo dito'y Hacienda. Ay, nakaranting lakot na ito yan na ubing. Binikat nga glagto-lagto. Nagkaslasaan na mabambanog ang mga pangato, mga pababa. Iti atidog alubid. Ikaman na, ti agsumbay ramordong na. Sa iso ti ilaglagto na. Marisol po! Aglinglingot kan! Isardong mo na talalamidam! Oh, may kan dito, apok. Apag iso ti tubog ti kakaroon anyog, nga inyag dabi nito kan Pedrita. Inumamon. Si, abuela. Oh, kayat tumatlaang naawagan na kiti Lola. Saan kat nga abuela? Apay, abuela. Ay, Lola. Ambom, apok. Para lang kadapapam dahi nga awag. At datayo dito'y pagilyan na Pilipinas, apok. Iso may mayat no dagiti nakairwaman dito iti surutam. Agungat ni Papa. Nujak tong palan timbagana. Dukasta, binili na ka ni papam. Imbaga na amin, tiaramidam dito'y. Alan ni abuela. Ay, Lola. Saan mata? Oh, nasayat nga rod, apok. Apok, di mo ka di kailiw ni mamam? Oo, apaya di kag tagari, apok. Di mo ka di kailiw? Nga uray na bayagan, di mo nakita ni mamam? Imayak tabilin ni senyor. O anya, Pedrita, nalpasan ti problema iti Hacienda Gabriel? Saan pa ya? Ado nga rod ti uniformado nga agbambantay ijay Villa. Sino kami? Dagiti ano penda? Dagiti bandido nga agtatakaw iti baka iti Rancho Gabriel. Kasta. Adon ti inaiwakas da at tinakaw idi paylaan. Nasayaat mo't nga rod no matiliw da idan. Ipamaysa kano ni senyor apatiliw da gijaya. Ada ngamin plano na nga ibakasyon ni Marisol ija Espanya. Anya, ipanaw na ni Marisol? Agbakasyon da kanulaang. Kaya't namot amaam-amo ni Marisol dagiti kakabagyan da ijay sa bali apagilyan. Talagaan nila ang Marisol ti ammo na nga anak da ken Lolita. Talaga mo't senyora.
Ay, kaasimot na gijay singin nga apok. Ayan da nga tanda gichay. Dahil nga rod. Saan ko nga mo, Pedrita? Nupay kasta, natalukak. Namnamaak ang nasaya at tikasasaan da. Nagkarimot idi da idita kan hulya. Jaklaan mo, no asino tinaytalak ka nakwada. Senyora, No ni Rafael ti adda kan ni Edita, kaawatan ani Hulya mo ti ayan ni Gringo. Ngam ti atap ko, kat adda sa balian ang ital kan ni Hulya, itintalag ko kan kwa nga apok. awan mo't nga minsurat na, senyora. Ay, huwag nga rod, Pedrita. Idintutan ni Edita kat nagsurat, no pa'y di namot impakaam mo ti lugar nga ayan da. Kumusta da nga tan? Masarakan mo't langatan ni Lolita, ida? Ay, naanak ko. Si kagayam at talaga ti agpalidiktoryan iton agraduar kayo. Wen mat nanang. Agyaman ak may kayo. Ay, syempre, imbilin kami ni Maestra. Bakit ka na dyan kumay? Nanang, pudno ka di nga agtulak iti sekundarya? Adda kwartata? Adda. Impabalon ni Lolam daw chay. Kaya't ko makita ni Lolak. Ay kwa. Anya nga tatibag ang. Kinunam nga dayo ti ayan da Lolak. Sa dino nga dayo ti ibagbagam. Kwa, Rafael. Saan pa'y anay dati panunutom ita? Umay kakit din anak ko. Adda pa'y dagasag anamurungan ti sigod nga agpalpalabakan niya. Dagasenta, takadwaan nak ang mga wit. Wen nanang. Yaw-awan ko pa'y laang tinamdamagan na. Panagkunak, saan pa'y apanawan? Tapno ibagakan ko na ti amin. Anya? Saan ka akaraman ang makagraduar? Kastati ko na ti teacher ko. Diyak namin nairo ti talong asignaturak. Hindi may katlong eksamen mi. Anak, Ang madapay may isang eksamen. Final mi pa ilan may alawas nanang. saya atam tungarod ti eksamen mo Barang no maikamat mo ti grado. Naglaka nga irwar dayjay. No nalaka, di awan ko man ti di mo na irwar. Agsakarak ton. Tapno sigurado ang may error ko. Takorikto amin ti answer ko. Anya? Oh, darasab apok. Adbanti kali sa abang itulod ka na tayo di eskwilaan yo. Lola, Apay nga aglalatot ka. masadutak na mapanag-eskwela. Ay, sana mabalin apok. Ag-eskwela ka. Makabanog. Saan? Ala umay kan. Kaya't ko na ni papatikadwak. Taglugan na kiti kotse. Saan pa'y analpas ti parikot maipapanid di asyendayo. Isu asyak pa'y laang ti makaamukan ka. Kaasi kayo, Lola. Mapambanog kayo man. Awan an yaman na dayta tapagwatwatak daytoy. Ala, umay kan. Ay, apo Diyos, pangundagiti nagtagi kabalyo. Ay, sana pa nakabagiti lintag dagita Ay, apo. Ay, apay, Luciano. Dagasan. Nakain dagiti dumakad duwata nga paspastor. Anya, Binagkong dagiti tulisan. ayon dagiti pa nakabagiti lintag. Santa pa nakaringa po. Ay na. Di mat. Pinaturog da Senyor Esteban iday je Villa Idrabe. Ay, sumutla na guli makitag sa pata awan da dito rancho. Sumipngudo na di napanday je Villa. Sus, kasano nga rodan ngay. Ay, sa kayam ti kabalyom. Da, ibagam ka ni Senyor Esteban, ti kada dagiti bandido ditoy. Ngam apong. Saan arumbang apanawan ka dito Agkasakay ta ni ti kabalyo. Ta idagas ka ni di balayo. Ay, sa Luciano, agbatiak ditoy. Delikado apong. Alakit din. Sa kayamon ti kabalyom tamapan ka ni Jibilya. Masapo lamang mo ni Senyor. Ta kasarita na ti Pangulo dagiti bandido.
Senyora, Oh, apay Pedrita? sana ka makaid na. Aging ka iti Jack masigurado nga awan dakas ang mapasama ka ni Benito. Ay, niyan, apo. Nadungo kamat unay iti asawa baya, Pedrita. Nagasat di asawa, am takaskan ka tinatumpungan na. San mat, senyora? Mamati kay timbagak, ta iso ti agpaiso. Siguro Kaya't ko ti agawid Ijefilya. Ay, matanaga na ka talaga ka ni Benito. Tinasaya at intapaiso ko na ni Marisol, ha? Kaduan nakpay, Pedrita. Dayjay, ada nagsarda nga kalesa. Isod ti pagluganan ta. Yehey! Ah, Ada ako, Lola! Marisol! Atakad! Apoy, adi na kinuray amang sukon kin ka, apo. Kabaalak mat, Lola! Grade 4 akon. Jess, titawan kon. Apok. At damat ni Marisol dito'y balayon, madam. Iso nga agsubli akon Ijefilya. Umayak mat! Ay, saan, apok? Delikado. Basta! Sumurot ako, Jevilla. Kaya't ko makita ni Papa. Maipilit nga taan ni Marisol ti kayat na. Gagayem, di uliwaya na dinggan ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, impalpalastog ni Gringo kiniidita ti inted ti amo na iti pagpaspasturan na rancho a kabalyo, a pinanaganan na iti Turko. Iti matayan ni Rafael, impudno na kini Julia abim mabadag iti grado na iti pagadalan, kat marigatanan amang ikagumaan iti panag-iskolar nanto iti kolehyo. Imbaga ni Rafael asanton ngagtuloy iti kolehyo, tagtrabahon tulangan. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Nalagip ni Don Esteban ti gamong anaikali iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Imbaga na dayta kini Benito. Nagdua-dua tinaud-udi no masarakan da pa'y tinasawa kinabaknang. Gapo talakay unayan ni Ama Josep. Ket amangan no agkabawan daytoy. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! At damangay na parambak. Apaman na sumangpet, ti espesyal na sangayili ni Hacienda Gabriel. Ay, asino ti mapadpadanan asumangpat, senyor? Siyempre, asino pa iti sapali? Sumangpet iti mabit ti unika iha na iritera. Ay, iso! Ay, ni Senyorita Marisol! Si. Ni senyor. Ay, sus, kumarkaron sa mati uyakyo. Ay, Dahito nga rod ti problema ni siya. San na mahalay ti taraon na nasustan ay, siya. sus, senyor. Kasapulan ti doktor iti daytan. Mapanag to agpakita iti amigo ni Siak na medico. Ay, apo. Kaya't kunawan sa gubanit na Siak na sangputan di uni kay hami. Ay, won mata, senyor. Tamagan man ni Siak kinisika, Mause. Anya ti sekreto ni Sika. Takasla nasalsalon at painisika ngem siya. Idinto tadandanikan sa nagdawan itinuben. Senyor, sekreto ka. Si, iti langam talaga na dayo nalakay kanyam siya. Ngam iti kabaylan winupig sa tibagi adayo. Nanap, andur ni Sika.
senyor, diak maibaga no anya ti sekreto nga ibagbagam. Ta awan magtiamo ka sekreto. Ibagak, no anya dagiti aramidak iti inaldaw, pamatyak. Ngayon ti mang papigsa kanyak. Pues, anya dagita amausip. Ibaganisik ag inisyak. Kaya't ko, nagpaut matibiyag ko nakaskan ka. Andiyan ni senyor. Bungusay, apaw. Luciano, nayabog mo dagiti baka iti paginumanda. Una pong, nabayag mati panagsarsarita yo kini Senyor Esteban. Anya ka diti nagsarsaritaan nyo apaw. Adu, dinamag na pa no anya kano ti sekreto iti daytoy kinalakay ko. Anya? Ay, apaw. Anya ngagpaiso ti sikreto yaw. Saan kayo pa yaman nagsakit Ay sus, ti inaldaw apan nakawatwat ti bagi Luciano. May saday tamang pasalon at kanyak. Kasta? Kan dagiti kankanan tayo iti inaldaw. Dagiti nasustansyaan at natangkan prutas. Dakkel ti maitulong dagita iti kinasalon at ti bagi tayo. Mabalin ang madanon kung tumutikas iti edad mo apaw. Dandani, agpapada tayo matiti kankanan. Wen, kan di ka agbisbisyo. Di mo padpadasan ti agtabako, ta madida ita. Awan kanyak dayta apaw. Umanayan ti sagpaminsan. Panaginom iti vino, wano arak. Nimbay amon, jay kas iti inuman da dun Esteban. May mayat matlang ti ararami din tayo nga arak. Manipod iti bagas. Sa bali la day jay apaw. Wen. Mayat matkit di day jay. Basta saan nalabas. Tano nalabas ti panaginom ti arak. Ay sos, mami sos. Pura na ti bitukam. Ay, wala niya. May mayat day tay apag isula ang apo. Kasta ti panang salwad iti bagi. Tapno di ka makala iti sakit. Gusto kayo apaw. Mayatan ti kastoy abiyag tayo dito'y asyenda ni Dun Esteban. Sagpaminsan matkat makaraman tayo iti karne. No lamas adumat iti karayan. Basta nagagat ka mapanag kamal. No karne, libre pay Basta nagagat kamat mapanaganop. Sakit din apa? Una pa, ato ti malibre dito, no, nagagat tayo lagi tayo. Oray, awan makukwarta tayo, makunamat na nabaknang tayo. Imbang man, Pedrita. Tama isa par mamutlat na ti pumaspasyar ditoy. Wan senyora. Awan matunay yan ti pakakumikumak ijay Villa. Taawan matan ti aw-awirak nga ubing. Balas ang lakit di itan ni Marisol. Lakit di Talagang taamisti sa dayjay. Natawid na launay katirupa ni Don Esteban. Uray ti kudil. Napudaw ti kudil ni Marisol. Ubing pa'y idi at na dito ingam. Mailadawan ng ti kinapintas na no dumakkel. Kasla grimrimat abituan dagiti mata na. Bimulalayaw dagiti kiday na. Natuntiris ti agung na ken naingpis dagiti bibig na. Ay mauray ko ti panagsumli na dito'y San Gabriel. Kailiw ko jay apo, Pedrita. Mauray yu senyora. Kuna ni senyor sumangpat iti mabiit.
Ay, kasta. Wan, padpadaanan na ti sumangpet asurat na amang ipakaam mo iti isasangpet na. Ay, nagsaya atin no kasta, Pedrita. Ala, sapay lang ko bang aron ta sumangputan. Barin saan na tayo analipatan, jay apo. Sumangpet ka nun ni Marisol. Ay, sayang. Saan na nakita ni Lolita dagiti anak na. Talo dagiti apog. Nang di naman na napudutan ida. Nakasano, kasjay mo't namin ti manugang ko. Ay, agasam. Di na pa'y nakita ti panakay masayang hindi ti bangkay ni Lolita. Nataay bayan ti kaawan na iti pagilyan. Ngam kaslawan anyaman ken kuha na ti amin. Oh. Adda kagaya mo ni Esteban. Si. Nadamag niya siya, tinapagtang ni Lolita. Wan, simbangpet dito'y balay nga kakapsot. Intaray mi idi iti ospital nga bawan lata. Di na nalasat ti kimpet kan kwa na asakit. Naala na ti sakit na iti di na panlangan iti umno nga oras. Kan iti nalabas sa panakabampannog na. Kasta ti ko na ti doktor. Kan sikon iti istoryana iti. Maturog lantan iti dila kompormi a lugar. No sa dino ti pakaamitan na iti rabii, ijayan ang maturog. Kaadwan na kanupay iti langhalang. Porke? Basol ka din siya, no nakaala ni iso iti sakit iti kasta na inararamid ni iso. Ha? Nagayapang ni iso ti amin. Iso na di yumabalin na isidir kanyak tinagbanagan dahil dyan na traidor. Esteban. Muy bien. Nasaya, tanaginanan ni Lolita. Anya, kasta ti ibagam, Esteban. Si, mama. Dispensa. Na siya nagmatidin kini Lolita. Ngam numalagip ko tinaramid ni iso, agburak ti sangre ni siyak. Kat kaslakayat ni siyak, ti pamatay. Kat masayat mat. Saan kon na nasangpetan na si Bibiyak. Ay, Diyos ko. Nailisin ni siyak, iti pagbasuran. Nasakit na lagi mo ang tinapalabas. Gamjak maliklikan no kastoy nga agtugawak dito'y hardin. Napunod ang tinarang tiinit. Ay, sumre ka kundi ito balay. Anya day tapit, Rita. Inyawat mo ti mensahero, senyor. Telegrama. Nagapo ka di ka ni senyorita Marisol? Si. Nagapo kini Marisol na ito'y. Nagrupangat. Apay nga ta? Saan kanupay nagawid ni Marisol? Saan ang matuloy? Wen. Ado kanupay tinaskan na ring pasniso. Sakpay na palubusan niyag subli dito'y nakayanakan na nadaga. Ay, sayang. Magagaran akon ang makakita iti langana ita. Napintas ni Marisol, Pedrita.
100% na napimpintas ngam ti Lolita. Talaga, senyor. Si awan na polos tinatawid na itilangati nana. No jak payam mo na impas ngay ni Lolita, mabalin ko na ibaga nasaan na ni Lolita ti nana. Anya? Ngam, bueno, at tatatamad na ni Lolita tinangipas ngay kini Marisol. Saan mat na may libak day tapit rita? Wan mat, senyor. Kat hosto dya kunayo. No imala iti day di Lolita. Saan nga ta akas iti kinapintas na nga ibagbagayo ita, ti kapintas na kuma. 100% Pedrita. Gagangay ako na Pilipina ni Marisol. Ngam, gapotay mala iti day di mamak. Talaga na nagpintas. Si Manta Maria ti Rupana. Sayang. Tadi pa yung makaawin. Kailiw ko matan jay ihamia. Di, kasano apaw? Malubusan tayo matlang araw, dagiti pinaiwayway ni Senyor Esteban na papartyan na baka? Ta saan pa si Mang Patjay anak na? Inak nga rod ibulos idan, tapno makaaliwak sa idan apaw. Ayun narigat no kas dyan nakawayway da. Ta iso pa'y problema mapanyal alis kan papainuman. Palubusan pa idan Luciano. Tunggal pinuunti sarang kasla kayat na sukimatan. Anya ti amaw no makita ti pagilasinan nga da na ikali abalitaw. Sayang lang, di mo't makarko ni ama usip no kasanugatan. Ti kadakkel ti pinuunti salang nga na imula iti nakaikalyan ti gamang. Kung di naman masiguradaw no nagbiag pa yan na imulaw no saan. Sulitan na dyan, Papa. Hey! Ya! Ya! Loko ka. Isumot lang nagbayag ka nga agsuble. No kasta kag may maysa ka nga agwanawan iti rancho ta da birbiro kam. Agpaspasara ka klayang nga, Pao. Anya ti amawk no dagpaltieng. Di ka man Luciano. Diyo ko na adi kay mamatay nga adamang bambantay kadagiti na ikali agamang nga, Pao. Saan man natila sasawam? Nakangkangagamot iti kastangay. Nangeg ko asar saritaan dagiti lalakay dya ilay. Aniya? Apaw. Amuyo ka day. Ati Hacienda Gabriel ti tupiko ti dua alakay ana sarakak nga kapkap iti maysa pagkapya ni dya ilay. Ay, kat. Aniya ti sarsaritaan diya ngay. May papan ka dagiti kinabaknang kanaw nga inkali iti dagiti hapon dito'y San Gabriel. Aniya? No kasta, ada sa bale, makaam mo. Isungarod niyan kagumaak ti nagdengag iti saritaan da. Kaedad yung nga tatagi dya lalakay. Ay. Delikado nga rod. No, ada sa bale, makaam mo. Mga no, adan tumapan mangkalya di te masipsiputan. Ay, sos mamisos. Mga no, ada kada kwada te nabatad asinyal ti eksakto. Nakaikalyan de di agamang. Jak lang mo jak mo't nanggag amin na nagsaritaan da. Ay, sos, delikado, Luciano. Ay, masapo lamamuan ni Don Esteban data. Ay, baga, mamin na nanggag mo ngayong bagbaga na di alalakay. Wen, apaw. Kastamat at talaga teramida. Ay, di mo baybayagan. Amang ano, ada makaw na amang birok iti dayjay. Kat kalyan di adi tayo masipsiputan. Senyor, kasla adda pa kariribukan nyo launay.
Benito. Nadlaw ko adi kay makaid na manipod itay pimanaw ni Luciano. Pampanunutan ni siyak timbaganiso. Kaya't ni siyak na makasarita dagi jay nalalakay na nangag na nagsarsarita di pueblo. Mamati kayaw nga amo dagi jay ti eksakto ang nakaikalyan ti balita o. When? Senyor, ang mga nuad-adda adiyo masarakan, ket lukwenda kayo pa'y. Anya? Diyo am-amo no asino dagijay. Ang mga nubirkog damit, ket patayin da kan, apaman ang masarakan da iti asyenda, tapno mabukudan da laang tigamang. Sa bali na dagos ti pampanunutan ni si Benito. Jak ibaga analaingak, senyor. Palagip lang di imbagak. Adu ngamin ti agbalin asa iraw no masisirap da iti balito. Husto kamad kiti, Benito. Agpanunot ka na imbag, senyor. Sayang jay tawiden ni senyorita Marisol no alaen ti sabalay. Husto ka, Benito. Husto ka. Para lang kini Marisol da jay nagkamang. Ngem, masapol na mamuan ni siya no sa tino na talaga tayan na. Senyor. Benito. Apay, senyor? Kaya't ko nasapulam da Rafael kan Gringo. Ha? No kasta? Kaya't mo matla makita idan? Mangkita ni Sika iti mapagtalkan na tao. Pasapol ni siya da Rafael kan Gringo. Anya ti plano ni Don Esteban nga ramiden. Masarakan da nga tatinay kalya kinabaknang iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen tituloy iti nobela tayo na Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, naragsak ni Don Esteban anang bilin kada Luciano amang tiliw da iti papartya na baka ang maaramat to iti parambak apaman na sumangpot ni Marisol nga gapu iti Espanya. Kabayatan na, nalagip ni Doña Agusta da di Lolita, bayat ti panagtugtugaw na iti hardin iti arubayan ti balay na. Nalagip na dagiti imbagan ni Don Esteban iti simmangpet, kalpasan anay tabon da di Lolita. Nasakit tinakam ti bakit, gaputawan anyaman na kini Don Esteban ti papatayon ni Lolita. Akas lapay kit din nabangaran. Nakalwa ti Donya nakalagip iti napalabas, ket nakarik namanen iti asi ken panangay-ay iti natayon nga anak na. Iti may sangal daw, inistorya ni Luciano kini Ama Josep tinanged na pagsasaritaan ti dualan lakay iti ili. May papan iti kinabaknang ti Tupikuda. Gapu iti dayta, nagdanag ni Ama Josep nga mga nuaddan to makasarak iti naikali agamang iti Hacienda Gabriel at di da masiputan. Napangarod imbaga ni Luciano dayta kini Don Esteban. Itagagayem at tuyin tituloy iti nobela tayo na Pauluan. El Oro con Sangre! Si Benito. Mangkita ni Sika iti mapagtalkan na tao. Pasapol ni siya da Rafael kan Gringo. Ay, nasaya at tanalagip mo matla ida, senyor. Hanggang ngay, ang mga numarigatan tayo amang biro kadakwada. Babarito dalakit di itan. Kibarito dan, kianya pa editan, tinabatag masarakan tayo ida, tapno may sublimatan jay mapa. Ha? Jantri kitigamin day di Lolita, impanaw na nagpaiso ni iso dagi jay na anak ti garaho. Ngam,
Inramraman met niso ti mapa ti kinabagnang. Dayjay na mapa ti kapatkan na masarakan tayo. Tapno na lakalangan na sapulen tayo. Ay, kunak no da gringo ken Rafael tinapatag. Jay mo't gayam mapa na ibalkot kadakwada. Idin talaw ni Doña Agusta ida tinapatag ken kuana. Oo, apay nakaslada kayat ni Sika na ibagabi nito. Sige, agsaw ni Sika. Ah, At ay baga ni Sika? Masarakan tayo pa'y nga tatimapa. Adda nga tapay dayjay. Posible, Benito. Kasanoon no imbel lang tinang padakkel kadakwada. Sa maysa, kunaday di Senyorita Lolita akinartib na dayjay. Nagudwa dayjay. Gapota iso tinaibalkot kadagijay asingin. Kastangaron. Dandan nila mapatay ko ni Lolita. Idimbaga na kinartib na timapa. Katimbalkot na kadagijay karaho na singin. Kaya't naasawan, naggudwaan da Rafael ken gringo timapa. Uray no jay laing kagudwa ti masarakan tayo. Ngam, rumbang laing na masarakan tayo amin, tapno mabukal ti pagilasinan. Ha! Chantre! Manuksaw mananisyak! Senyor, Alan Benito, mangkita ka iti matalag na tao. Pabirok ko dagijay na singin, nakaraho. Dahulya ken idi tatinasken amaki tayo. Taisuda tinangyawatan kano idi ni Doña Agusta kada Rafael ken gringo. mapanak ije balay ni Doña Agusta. Sige, humayak mat. Oray kat nalpas ko mat amin ang dagiti na ituding at trabahwak ditoy. Sa maysa, saanen arumba nga sikat ag trabaho. Ta bali sikat ti mayorduma. Para mandar kalayangan kadagiti dua ababaunan. Wan matkit di Ala, duata nga rod amapan ijaayan da Doña Agusta. Pambaranta motten, amang kumusta ken kuana. Italaati pa nakalagip na kadagijay apok. Adun atawon tinapalabas, Pedrita, Benito. Mailasin na pa'y nga taida. Narigaten ang matuntunan ida, no saan tayo ang makita da idita ken Hulya, senyora. Ay, natay day di Lolita, adina nasapulan ida. Ita kadipay. Ammo may nga da pagilasinan nyo kadakwada, senyora. Anya kadidagijay. Masigurado mi asakbay nga inyawat yung kadagiti namnamain nyo ang makaayuan kadakwada. Kat ada intedyo apakalaglagi panda kadagiti dadakkel da. Kan adalakit di pagilasinan nyo kadakwada. Nalaka kuma amasarakan ida. No, may sa tinakaitalkanda. Kan, no, agkaruprupa dalaunay. Anya ti pagilasinan nyo kadakwada, senyora. Ay, jakon masigurado. No asino kadakwada daytay addaan iti siding iti kanigi da pingping na. No ni Rafael, wano ni Gringo. Panagkunam, senyora. Saan da nga ta binaliwan tinaganda? Ay, daytatiin kunam-kunam ko kani itita. Nga uray anya ti mapasamak. Di nasukatan tinagan ti ubing. Uray mat kani Hulya. Ngam. Ngaman niya, senyora. Ni Hulya.
Amangan no saan nga iswa mismo tinang panakkel itintad ko kankwana. Amangan no nakiasawa ni Julia. Kat impasublat na iti sa bali jay apukok. Hindi nga rod Julia ti umuna sa pulen tayo. Ay, talaga ada idita ken Julia ti birukan yo binito. No mabirukan yun dita, nalakad tulangan ang makita yung nagijay apo. Manipod simmang panisya, anagapo di Espanya. Saan ko pa na pinagaraw, kadagiti mo tchatcha, dagiti alikamen day di Lolita. Manmanumetan na sumrek ni siya kiti day to'y na kwarto midi. Dagiti kagawan day di Lolita. Dagiti personal na kagawan na. Isopay laeng dagiti adda ka dagiti lakasan. Ken uray iti day tadaan na parador. Amangan no nagbalayan matan ti marabotit kas kada ipes dagita. Dagita nakasabit iti rekap atulbag. Dagita ti panglukat kadagita. Kita dagiti linaon, dagiti lakas, agraman dayta daan na aparador. Itaman pa'y? Itaman pa'y asimrak ni Don Esteban dit asigod a kwartuda iti day di Lolita. Ay, makaam-amiris samat laengan ti amo mi. Hingam awanan daladawan ti amin. Anya nga tatir aramiden na dita. Paliiwak na. Awawagan na. Senyor! Mapanak iti ayan na. Senyor, aday pa aramid yo? Agyan lang ni Sika dita. Kitaan mat ni Sika, dagiti irwar ni siya nakagawa day di Lolita. Linukatan na ti daan nga aparator. Anya na kwaderno detoy. Ni, makitkitak idi dayta ang masansan nga iggamanday di senyorita. Kanayon nga da isusurat na dita. Anya pa iti duma na adda ditoy, malaksid ka dagiti kawas day di Lolita. Ni, anya nga dayta na isupot iti plastic, senyor. Umay ka. Kitaan ni Sika, nuan niya dagitoy. Kitaan ni Sika, nuan niya dagita. Anya nga tadag ito, Ay, Diyos ko, apay asumgarak. Anya dagita, Pedrita? Bado da gringo ka ni Rafael dagitoy, senyor. Si, duwara paris na bado ti ubing na lalaki. Saan da pa'y anausar dagitoy, idi? Nga malagip ko dagitoy, senyor. Dagitoy tinao di aginatang di senyorita Lolita. Kasta? Senyor, anya ti aramidin nyo kadagita kagawaan day di Lolita. Itaman pa'y analagip yu akitaan. Pampanunutan ni siya. At tinasayat, ayaban ni Sika ni Benito. Oon, senyor. Mabiit lang aron. Apay ka no?
Basta umay ka. Darasam. Si kakit dimat. At dar aramida kay. Agkad-kad ka. Kat ni senyor ti agkasapulan kan ka. Ala, wanan. Umaya ka. Impakiamin nida kayo, dagito'y linaon tilakasa, kanda na parador, Benito. Kalpasan na, ipanyo balay da Doña Agosta. Ni mama, ti magamo kadagita. Sabagay. Mula, irwaryo aminen ti linaon da ito'y daan na parador. Kalpasan na, ibagam kadagiti muchacha. Tadalusan ni Suda da ito'y na kwarto. Wan, senyor. Nakasurat iti da ito'y kwaderno. Tinaldaw na aramiden da di Lolita. Interesado ni siya iti da ito'y. Pasani siya. Nakusnawen dagiti surat na. Ngem nabatad na mabasa dagiti letra. Maamuan ni siya ditoy. Nuan niya dagiti palimad. Day di traidora na esposa ni siya. Ayan ni senyor. Itay pa'y adyak na kita. Ang mga nakaturog di ta kwarto na. Makaikawa, Pedrita. Sigod asaan ngagpupupok iti kwarto. At dan sakit problema ti amo tayo. Bayam, ang mga nubas-basaan na tinakasurat iti kwaderno nga inala na iti aparador day di Lolita. Daytay inigpilan na sakbay arimor iti sigod a kwarto da. Wan, naggapo day di a kwaderno iti aparador day di Lolita. Ay, nuan yaman ti nakasurat ijay. Isulaang ti makaammo no mabasa na. Amom ti idaw-dawat ko, Benito. Anya? Idaw-dawat ko ang mapanagnakan na kumati agpayso nga inosente day di Lolita. Kasano ko mapanagnakan na? Sa itapay? Awan mutlat sirbina? Ay, Agasampay ti panawanan ang naglabas. garud Nabayagan adimmaga day di Lolita. Kaslamakit kita kan mangmanggag ni siya. Day di Lolita. Babaen dagitoy na insurat ni Iso. Iti daytoy na kwaderno. Mi esposo, awan ti kinapudno dagita nga ipapabasol mo kanya. Sana pudno nga da kamalalak. Patyan na kuma. Kuston! Awan ti pa tiyan ni siya, talabatad na da kamalala ni Sika. Para favor, di nakagura. Awan ti kinapudno dagiti ibagbagam mi amor. Saan narakopan ni Sika ni siya? Ay, ayatan ka. Apay ko mga agsapula kiti sa bali. Diyak to aramidan ti kasta. Siksi ka lang ti ayatek. Siksi ka lang. Awanin ti sa bali. Daytoy daydidamo na panagatap ni siya iti tagas. Nabalin ni siya na managimon manipod iti daytoy naldaw. Insurat amin ni Lolita dagiti na basamag.
Nabit kami pa'y na nagkalaysa, iti damo na nagatapak iti mati. Basahin amin ni siya, tinsurat na iti daytoy, na kwaderno. Rafael, anak, at tuyo, naplantsa kon ti usarim nga graduar. Agsukat kan. Agyaman ak nanang. Oh, agsukat kayo mutan. Agkuyog tan amapan ije pakaangayan ti graduation mi. Wen, mabiitak laeng mat nga agrobwat. Kablaawan ka, Rafael. Ala ni nanang. Namin adon ngayong bagayo ti kasta. Sa anak ama uma amang kabkablaaw kan ka anak ko. Kasla kaano laeng daydi. Kasla kaano laeng idiub-ubbaan ka amaladaga pay laeng. Adday ta kayo manan. O sige, tagsukata kon. Agrobot kayo matan ha. Wen. Malagip ko lakat nga rod idiinalak ni Rafael kan ni Doña Augusta. Agsangsangit idi ni Doña Augusta. Di na ko maitad ni Rafael kanyak. Kaya't naamayadayo kan ni Don Esteban nga amana, taag pagkat tibiyag na. Kastamot ti kasingin ni Rafael, apinanaganan da iti gringo. Nayadayo matlaeng kadakwada. Ayan nga tanday chay. Aggraduar mat nga taitan iti sekundarya akas kan ni Rafael. Kalpasan ti graduation, kasangay matan ni Rafael ti sumaruno a selebraran mi. Agkasangay inton umay alawas. Kasangay da kan ni gringo akasingin na. Ayan nga tagagpay so ti kasingin ni Rafael. Sino nga tamat tinang padakkel kan kuana? Umadanin ti panawan. Urayan niya ti mapasamak. Rombang laatuntunan ni Rafael ti karbangan na. Isarunok nga asikaswan ti may papan iti dayta. Nanang, nakapalalay sa kon. Oh, di kay pemutla nakarubwat. Alawan, agrobwat akon, anak ko. Anya ti aramiden ni Julia. Isubli na nga ta ni Rafael ije Hacienda Gabriel. Gagayem, di yuliway na denggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nalagip ni Don Esteban dagiti singin nga anak da kini Lolita, gapo iti mapa ti kinabaknang. Imbaga na nga rod kini Benito asapulan da dagiti singin. Nabangaran ni Benito, ngem na upay, idinaamuan na atimot lagayam mapa ti makagapo, no apay apasapul ti amo na dagiti singin. Kabayatan na, naipalagip kini Doña Augusta day di Lolita. Ad-adda nakarik na iti asi, idi may palagip kinkuana dagiti gundaway nga agladladingit ti anak na. Iti may sangal daw, nalagip ni Don Esteban alukatan ti aparador day di Lolita. May sa kwaderno tinakita na, ket innala na. Binasa na dagiti nakasurat, ket dita, naamuan na atunggal pasamak iti biyag day di Lolita, ket insurat na iti day ta kwaderno. Kabayatan na, iti day tamot lagun daway, agrubrubuatan ni Rafael para iti panaggraduar na iti sekundarya. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo anapauluan,
El oro con sangre! Apay adi kay pala nagrubuat. Ha? Alawan, agrubwat akon, anak ko. Mariknak tinalaos aragsak ni nanang. Uray san asak ti valedictorian, ket naragsak lata. Nagasatak pay laeng gapukin ni nanang Hulya. No saan nagapukan ko na? Amangan no awanak ita dito'y lubong. Amangan no natayak idi maladagaak, no di gapukan ko na. Daytoyen naldaw. Insurat ni Lolita, iti daytoy na kwaderno tinapasamak iti dayti naldaw. Mi amor, isagot ko kan ka ti amin ko. Kukuhanak, iti agnanayon. Mi esposa, isagot ko matken ka, ti amin na addakin siya, amin na paragayat, sa nikwa, kan aminan, ti kukwa ni siya, kat kukwa matan ni sika. Sikagan siya katagmay maysa. Mi amor. Kantre, anya daytoy na umapay na rin na ni Siak. Kasla kaano lang dagitoy na pasamag. Ngamoray kaskasano, makaisam ni Siak na makalagip. Basa kaminan na naisurat iti daytoy na kwaderno. Ni senyor, Adda pay la iti kwarto na, di pa'y matrimwar. anya? Delikado. Makapadanagan pidrita. Apay adi pay larimwar ket sumikngetan. Bayam kadilat ta. Kasla di mo ammo ti ugali na. Di na kaya ti masingsinga. Idi dayta. Ngem itangay tapadak meten alumakay. Ang mga no addamot sa gubanit na. Awan. No, saan pa'y anagimbag iti husto ti uyik na? Danag mun aya. Bayam latta ka di. Pagtuglap matan ni Siak. Nabanog dagiti mata ni Siak. Iridap ko pa ikiti. Chantre dagita na putot ti garaho. Yadayo ni sikakin ni Siak. Senyor, mabisin daw na yun. Pasuswan ko man ni Senyorita Lolita ida. Ipan ko iti kwarto yo. Saan napasuswan ni Lolita dagita? Makaambo ni sika no anya teramidum kadakwada. Diyos sama na nga asi. Maasyan kayo kumakadagiti asingin, senyor. Kaya rigan dati anghel. Awan basol da, no anyaman. Karaho! Di kagsardeng na mangriro kanya, Pedrita? Ha,
Senyor. Hala! Ipanisi ka, tagita na karaho iti kwartoyo. Baonam ni Benito, nagumatang iti gatas na iso ti ikabilyo iti mamador. Senyor. Ha! Dayta ti kwarta. Agyamanak, senyor. Karaho kayo! Awa! Chantre! Natagtagainap ni Siak dagitay na karaho. Anya nga ta nagpaison tinapasamak kadakwada. Chantre! Malagip manan ni Siak timapa. Agsaraaw ti buksit ni Siak. Senyor! Senyor! Hapay, Pedrita! Mangrabi kayo pa, senyor. Nagasagaan ti komidor. Sige! Umayagon! Hapagiso, mabisin na talagan ni Siak. Pasensya kan, anak. Datalaang ti agsilibrar iti panaggraduar mo. Awan mo't ngamin umda sa kwartata, tada kumamot sa ganata, para kadagiti nasingad agagayam mo iti pagadalan nyo. Sana na masapol, nanang. Amuda mo't ti kasasaad tayo. Wan mo't kit di ang naragragsak ka kumapay. Naragsakak, nanang. Di ka madanagan. Saan nga agnanayon akastoy ti kasasaad ta? Nanang, saan nyo alaukan iti sabali ti saritaan ta? Anak, Please, nanang. Para kadata lang da iti akan ito. Isu ati lang met para kadata. Ken iti masakbayan ta manipod ita ti panunutin ta. Mabalin? ay katuen Ay, Diyos ko. Anyang nga ti pampanunutin na. Di nansamot din kaya't nga ipalagip ko ti maipapan iti nagkapuan na apamilya. Oh, maan kayo kit din, nanang. Naimas ti linuto ma para iti graduation ko. Para kadata lang da iti, nanang. Wen anak, para kadatalaan. Nagselebrar tayo. Inikanak ni Mr. Agoncillo iti pag-happy-happy. Hanggang... Sana ka naragsak mo siya. Gusto nga, inawis kayo. Uray kat, magagat ni nanang kung aglutluto. Iluto namin ti ginatang na para ti graduation ko. Uray, apagpulat ti grado ka na graduar. Kat naragsak lata ka ba? Wasay ang makapatay ko naman. Ngayon baliktad. Wasay ang makaparagsak. Makaparagsak ka. Tauray wasay, kat nakagraduar tayo na ta. Imbes nagkulunikon asa isken 5, nagbalin wasay kan 5. O, di naggraduar tayo mo't lang. Saan kita ang gagayan? Senyor, Isagana ni si Canistalyon. ada papanan nyo, senyor? Mapan ni Siak iti pueblo. Inakasarita ni amigo Alfonso. Wen, senyor. Si kalang timapan, senyor. Si. Agbati ni Sika, tadakayat ko naramidem. Anya dayta, senyor? Mapan ni Sika iti away. Mangayab ni Sika iti kakaduam na agdalos iti aglawlaw ti Villa. Nadalos pa'y matlang ti aglawlaw, senyor. Kaya't kulan na mapukisan amin dagiti nagtatayagan na masetas. Dalosan mat ni dakayo dagiti tugaw na bato. Wen, senyor. Bilinan mat ni Siak ni Pedrita. Wen, senyor. Benito, mas daawak ka ni senyor.
Anya ti imbaganakan ka? Inakano kasarita ni Apo Padi. Ada ka nung maagay apamisa diti Villa. Misa? Agpamisa, para kano iti day di Lolita. Anya? Wen, para kano iti day di Lolita. Ken imbaga nagayam nga, inkanto ibaga ka ni Doña Agusta ti maipapan iti day toy. Nenenay. Milagron sakit di ati mapaspasamak ita kini senyor. Jak maawatan, Benito. Milagro nga raod. Itala malagip na apamisaan day di asawa na. Alaman, panunuteman. Unan niya. Kalpasan ti... Manon atawan? Jakamon. Basta, nabayagan adim magati tao akayat na apamisaan. Anya ti kinunam, Benito. Agpamisa ni Senyor Esteban ni J. Villa Gabriel. Papaibagan nakadakayaw ta umay kayo kanaw. Anya, kaano dayta? Inton Sabado. At damat lagayang bigbigan na adyos, aya. Ti kunayo kit day, itala pamisaan na day di Lolita. Anya, para iti day di Lolita ti pamisa? Wen senyora, iso nga umay kayong tao. May sa kadagiti baka maparte ko ma. No natuloy ni Senyorita Marisol asimang pati isaganam Luciano. Talaga kaday nga agpamisa ni Senyor Rabaw. Kasta timbaga ni Benito. Imbag man, ta nalagip na matlati agpamisa para iti day di Lolita nga asawa na. Luciano, ure kasano pa iti kinadyakas ti may sa tao. Tao pa'y lang nga dan panunot kan puso. Dumteng ti pan nakaamiris. Kat siguro nakaamirisin ati amo tayo. Anya pa iti Serbina, kat awan matunday di Lolita. San abalin na. Day tamat ti nanamaan na siguro. Makapalagan iti riknana. Uwan kat nga ta. Malan, inkakita nagtitiliwom abwaka. Naska na may panigibilya iton bigat. Uwan na pa. Dalangan bakit mo kanda kiti taduma akaarobayo ti ibagam nga umay ijay Villa, Luciano. Ado ti matrabaho ijay. Sige. Ado dagiti karuba mi ijay analay ngagtrabaho. Isudan ton ti makaamaw. Sige, makaammo kayo lakuman, Luciano. Way. Agpabura sa kiti ado a prutas. Nayon ti may sagana. Makaammo kayo latan. Ammo yung siguro ti kayat ni Senyor Esteban na maaramid. Well, naayat kami nga agtrabaho. Ta ammo mi nga agpay ti day di Lolita. Uray saan tayo na makita pa eh. Gusto ka, Luciano. Nay, saan nakagbayagay? Sige. Agan-anad kayo iti panagsa kayo iti kabalyaw. Adda tustuso ni Brutus. Ay, nalaing da ito nga agkabalyaw, Luciano. Agkarira ta ano kayat mao? Ha? Itong maminsanan, Mang Benito? Sige, mapanakaw. Sumarunon ton dagiti binagaak nga umay tumulong. Mas daawak ititigtignay ni Don Esteban lakay. Apay manen, bakit? Pinadalusan nan ti kwarto da iti kan ni Lolita. Pabindisyonan na kano kan ni Apo Padi. Bay amlata. Iti kano mathardin ti pakaangayan ti pamisa. Ado kano ti binagaan na nga umay. Adda binilin na ijaili nga iso ti mang paspasyar ita kadagiti kayat na nga imbitaran agagayom na. Ay, dakkel nga rod apas ka, inti maaramid. Wan, palagip kano para iti day di Lolita. Babaan day taan na panunot na. Agbalin itan an natanok ni Senyor iti imatang dagiti makaammo iti amin an napasamak. Wan tauray kaskasano, makita da mo ti panagbaliw na.
Tababaan da ito'y ama aramid. Ipasimudaag na mo ti panagbaliw na. Awan lat amo kon Pedrita. Di ta ka nagkamalay. Oh, anya madan. Amangan no pamarang laeng da itoy. Ah, Iso asaan anaan-anay ti pamatek nga isaw ket nakaamirisan. anya. Wen bakit? Pagdua-duaan pay laeng. Iso di ka pay lagtagtagare. Agpaliiw ka laeng, Pedrita. Anya pa'y ti aramiden ni Don Esteban para kinilulita. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nagturpusan ni Rafael iti sekundarya. Nalaos tiragsak ni Julia, ket nalagip namanen dagiti dadakkel daytoy. Iti sabali a bangir, naggraduar moten ni Gringo, ket kas kini Rafael, naragsak man daytoy akadwana dagiti gagayem na. Iti Villa Gabriel, binasa ni Esteban dagiti nakasurat iti kwaderno anaala na iti aparador day di Lolita. Naipalagip ken kuana dagiti kanituda idi iti asawa na. Nasdaaw da Benito ken Pedrita, idinadlaw dati kasla panagbaliw ti don. Imbilin da ito'y dagiti maramid iti Villa, gaputag pamisa kano para kini Lolita. Adda ng babalaw, addamot nakaawat iti kasasaad ti don. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Amangan no pamarang daytoy. Iso asaan anaan-anay ti pamatek ang nakaamirisan ni Don Esteban. Anya. Wen bakit? Pagdua-duaan pay laeng. Iso adi ka pay laag tagtagare. Agpaliiw ka laeng, Pedrita. Sabagay. Ne, iso lakit din ti sumungad ang nagkabalyo. Ala, ituloy ti aramidan nyo kadag ijay padam ababay ijay unag. Sige, Benito. Sige, tasabtak ni senyor. Ilukat kong tiruangan alandaw. Tarimahan ninyo, dagiti may kabil na paglinungan. Dalusan nyo met, dagita tugaw na bato. Ado ti agsangpet na sa ngailin ton maminsan na bigat. Kang ruraan to na umay, daapo padi, kan dagiti sakristan. Pedrita! Senyor! Anya ti ibagayo? Kitaan ni Sika dagiti orkidya, no ada nagsapong. Ipwesto ni Sika, iti sanga dagiti bayabas, iti asinag tirwangan na lantog. Ado ti nagsapong nga orkidya, senyor. Ibaga ni Sika kini Benito, tatulungan na ka. Ipwesto nila kayo, itayan tirwangan na landok. Tapno agaya mo omday, jay. Kaya't ko, nati aya mo dagiti orkidya ti damo na masayo, dagiti agsangpet na bisita yung bigat. Wan, senyor. At dayta, naiplastaren dagiti napatubo iti budot tinyog nga orkidya. Naibitin da aminan iti sanga dagiti bayabas. Nagbabanglodan, Benito. Makapasalibukag ti ayamuom da. Talaga agadiwara ti bangluda ditoy. Napintas tinamaya, Benito. Nagbabangloda, senyor. Si. Senyor, makapaubing ti ayamuom da. Makapaubing, kunam. Wen, senyor, makaipalagip iti kinaagtutubo. No kasta, malagip ni Sika, iti ararmen ni Sika ni Pedrita. Ni senyor, tila ibagbagaan na.
Oh, ni Benito, tinangirog-rogi. O, anya, Benito. Malagip mo idararman ni Sika ni Pedrita. Wala, senyor. Ket no sabong ti orkidya ti isigsigpit ko iti ipit ti buok na, ket kay kayat na mait. Saan man na tila ibagbagamot, Benito? Pedrita, bayan lata ni Sika ni Benito. Wen mait. Uray kaskasano. Umubing tirik na ni Iso na makalagip itinraragsak na oras nida kayo iti. Talaga mo't, senyor. Pagaayat nanto pay idi ti sumurot kanyak iti kabakiran. Ket pauli na kanyak dagiti orkidya iti nangangato asanga ti kayaw. Oh, kanumot dayta. Ket no natinagak tupay idi inulik ti nagngato asanga nagkaputan ti orkidya. Narnuuyan iti sabong. Kagiddan ko natinag ti orkidya. Ket, nanano ka iti, Benito? Nagbitwe-bitwen idi ti panagkitak. Pagaropag idi no dagijay orkidya ti unaen apiduten ni Pedrita. Ang saan mait? Anya laro, Benito? Dinagos na nga inarakaw. Ket Anya. dung awan nakit din. Ti amu nakit nataya kaon. Kasta? Ay, sos, palso dagita nga istoryaan nan, senyor. Saan apod no ang napasamak ti kasta? Malalala. Gusto daytan, Benito. Masurunin ni Pedrita. Sige. Ituloy yun da kita raramidan nida kayo. Sige, senyor. Pedrita. Talaga ang milagro ti mapaspasamak. Itala nakitak manen ang nagkatawan ni senyor. Pudno dagiti impagan ni Benito. Dagijay na orkidya. Dakkel ti paset da iti napalabas. Orkidya met idi. Ti damo na insagot ni Siak kini Lolita. Siak na mismo tinangikabil idi iti sabong ti orkidya. Iti ayan ti lapayag da iti Lolita. At tapay lagayam dita na nakabitin ti dakkel na retrato ni Lolita. Dayta, tijak na ibilin na ikatan ni Benito. Lolita. Mi Lolita. Dispensa. Sa tinuman ti ayan di Sigaita. Por favor, dispensa mi, esposa. Napagawanan ni Siak ni Siga. Ngam nalpasan ti amin. Saanan na may subli, wenno may bapawi-pawi. No paisaan na mapunas ti pamati ni Siak. Nasabali ti amata gijay singin na anak ni Sika. Saanan na isuda ti makagapo na saan ka na ipaayan iti may parbang na para kini Sika. Kasla si bibiyag ni Lolita iti panagkita ni Siak iti lantawan. Chantre, rumor ni Siak diti kwarto. Saan na nasaya at timaring na ni Siak na nakakita iti lantawan iti Lolita. Chantre!
Hanya daytoy na mapaspasamak kinisyak! Ay, nagtaktak ka pa ang Benito. Kabailak mo, ti umay Vilya nga uray din ang sukunan. Bilin ni senyor, senyora. Isupay tidang ibagang nga agar kilak iti pagluganan nyo akalisa. Kasta? Wen, senyora. Iso adi nagdagos ko matintimay. Ala, pagyamanak laun ay dagiti kakasto ingar aramiden ita ni Esteban. Ay talaga adakkel tinagbaliwan na ita, senyora. Makita pa nga agisang. Saanan akas ide nakasipsip nget ti rupa na. Kanayon nakarupangit. Sano agmandar kat makaunget ide. Ngem ita saanan. Ay, kat nasaya at launay ano kasta nagbaliwan, Benito. Angem paliiwan tayo pa'y senyora. Amang ano pamaranglaang matdagijay. Saan kayong agpanunot iti negatibo? Para kaniyak, mamati ka na kami risan. Iti dayjay nga edad na rumbang lang alintagan nanti amin na nagbindutan na. Uwan matkit di senyora. Adada pa'y kumaha na ragragsaka ka. Numalagip na nagijay singin nga anak na. Nalagip na, senyora. Ngem gapu ijay mapati kinabaknang. Aniya? Nalagip na ti kinabaknang anaikali kano ide iti masakupan ti Asinda Gabriel. Ay, pasapol na nga ruta gijay singin. Tapno alaan na ti mapa. Nga imbalkot idinilulita kadakwada. Huwag, senyora. Ay, sapay ko mga rod. Tabasarakan da Rafael Gringo. Sakbaya mapukawakmat iti dahito alubong Benito. Senyora. Ay, bakit akoon Benito? Tiaayon ko iti kayat ni Lolita. Tidakkelmet nga ikidkidawak ita iti pangmakawan ti Diyos. Masidir ti konsensyak. Ta imbes nga inkagumaak nga aywanan dagiti apok. Inted ko pa'y lakit di iti sa bali at tao. Ay, senyora. Ang bala, dukas na tinapanunot ni Don Esteban, nasaya at launay. May subli ko mga rodon da Rafael Gringo dito San Gabriel. Gapo, tama ikarinamot nga tawid iti asyenda ni Don Esteban Gabriel. Naisaga na yung amin ang dagiti maipan ije Villa, Luciano. Wala pong, naikarga abi na niti patok eh. Wala. Siya kung timang sa kay iti nuang amang guyod iti patok eh. Saan na pong, siya kunti mang sakay itinuang ta, aglogan kayo niti patok eh. Ay, sus. Tagibas ita manti kabwa alakon, Luciano. Awaning ti may karga iti patok ya po. Isong aglogan kayo, untayin tayo. Maikaawa ak iti aramidem ita, Esteban. Diyak nilamnama, ti panagpasukon mo kanyak. Tapno umayak la dito'y Villa. Adapas kan dito'y Villa, mama. Rumbag lang adda kayo. Esteban. Pamisa para itiday di Lolita. Despensa. Taytala amaramid ko na ito'y. Idi pa ikaw ngam saan na inaramid ni Siak. Patyon ni Siak na maawatan niyo, di ba kagapo? Wan, maawatak, Esteban. Ay, nasakit man na panunutan. Maawatak matibiyang mo. Tamaibasar dayta iti pamatin. Dadaytay kunadan. Addaan tayo iti kabukbukudan a panirigan iti piyag. Nagsasabali ti ugali tayo.
Nagsasabali mo ti kanawidan tayo, anabangunan tayo. Agyaman ni siya, iti kinaman nakawat iyo. Ala, sana na may papan iti dayta ti pagsaritaan ta, Esteban. Tinalpas, nalpasan, saanan na may suplipay. Isu ati agdamakan masakbayan, ti ipangruna tayo. Husto kayo, mama. Adaman lakayat ko amamuan ken kahit ha, iho. Anya dayta? Anya ti aramidem. Nudumtang to ti aldaw nga agsubli dito'y Hacienda Gabriel, dagyay singin nga apok. Jak amo no kasano ti panagdakkel da. No amo da ti kinapudno maipapan iti nagtaudan da. Iso ajak masigurado da ita, Esteban. Nga no bilang ta saan na nailimot ka nakwada, nga isuda ket pasat ti Hacienda Gabriel. Anya ti aramidem, no kala at ti panagparangda dito Hacienda. Mama, saan ko napampanunutan ti kasta? Isunawan may pagani siya kada kayo ita. Ala, no kasta garod, awanan ti pagsaritaan ta, Esteban. Ngam amok a panunutem, daychay nga imbagak. Da kayo na servidora, agalerto kayo. Kitaan nyo no anya ti kurangan na idasar ti pangaran. Ado ti timmapuno. Ado ti aginis. Ado met nagitag sasarita nakaslasan da nakayat na mga gdaduma. Sana bale. Orayan niya pa'y titsuran nagitidaduma. Tinapatag malaganan tibabanto titibarokong nisya. Daytoy nawagas tinapanunon na makapalag-aan itirik na nisya. Katpudno, ininoten na lumoklokay ti ang sanisya. Mapanisya kita yan dagiti kusineros. Ibalagat ni siya. Ti panangilasin da, iti bingay da kadagiti naluto na putahe. Yawidan da dagiti kabalay da, nasaan natin mabuno, dito'y napamisa. Senyor! Oh, Benito! Aday bagani sika? Ado ti mabuno, senyor. Well, nakita ni siya. Ti dakas nakit ang mga no agkurang ti sagana. No, Benito. Ado tinaluto na putahe. Nakitak ijay kat basiten. No, dagiti nakita mi ti pagawan, ti pagpaganisi ka. Adupay, tinaiduli ni Jeb may sara kwarto. Iti asidag ti paglutuan. Ay, kasta aya, senyor. Ada estilo, iti panagpasken, Benito. Tapnosan, nanalaka na may boss, ti may dasar. Ay, jak amo day ta, senyor. Sige, senyor takita at dagiti kapadak mangisagsagana iti pagidasaran. Sige, sumango kay tumeten iti komida. Wen, senyor. Naidalimanak amin ang dagiti na usar, senyor. Ngam adapay lang dagiti daduma at tagaaway. Si, pinagbatik dagijay, tataitan ni siyak na uminto, iti tangdanda. Isumot lagayam. Nakita ni siyak, ti panagserbida. Awan may baga ni siyak, na nagkurangan ni Suda, no di kat sobra pa na serbisyo, timpay da. Iso, nanayunan ni siyak, ti sweldo da. Maragsakan dalakit di senyor. Si,
Kasta ti kayat ni siya kita, Pedrita. Senyor, Kayat ko na naragsak ti amin na tao dito ya asyenda. Agtultuloy nga tan, ti kanasayat nga ipakpakita ni Don Esteban. Napudno nga ta, kadagiti aramiden na. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, kinunada Benito apaliiwan da ni Don Esteban, gaputag duwa-duwada, nunapudno da ito iti makikita da kinasayat na kadagiti tao iti asyenda. Nagpamisa para iti papatay day di Lolita. Naragsakan mat ni Doña Augusta para iti dayta. Iti dayta agundaway, kinasarita ni Doña Augusta ti manugang na. Dinamag na kin Esteban, nuan yan to ti aramiden na. No bilang takilaat nga agpakitan to da Rafael ken Gringo iti Hacienda Gabriel. Imbaga ni Don Esteban, adi na pulos pampanunutin ti may papan kadagiti singin. Iso adi na masungbatan ti saludsod ti Donya. Naawis amin dagiti agindag iti dayta pamisa. Ket ado matitimulong kadagiti katalunan ti Don. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Kasta ti kayat ni siya, Pedrita. Kayat ko na naragsak amin na tao dito ya asyenda. senyor. Amok na mas daw ni dagayo iti mapalpaliw yo. Ibagbagayo nga ta na nagbaliwan ni siya. Talaga senyor. Maikawa kami. Lumaklakay ni siya, Pedrita. Kayat ko na aduntom at ti magipagrik ng nakanyak. Numatanon ti papatay ni siya. Anya? Si Pedrita. Kayat ko na inton matay ni siya. Adunto to may makipagrik na iti papatay ni siya. Umay da makipagladingit. Saan ka't nagragsak? Kasta ti kayat ko, Pedrita. Nalpas mo't lati pamisan. Nakaidalimanak kan dagiti napusgan nga agidalimanak ka dagiti nausar. Juan Benito. Di pa'y lanalpas ti panagsasarita da senyor. Kanda giti pinagbati na ako si ni Ross. Wen nga rod. Anya nga tati ibagbaga na kadakwada. Ikanalakit di ida iti dakkel nga umintaw. Nagbaliw sa atalagan, Benito. Siguraw, nasaya at mo't ano kasta. Madlaw ko. Kunana akayat na nga adunto ti makipagrik na kenkwana no ison ti matay. Imbaga na ti kasta? Wan. Kaslakit din amuna no kaano ti ipapatay na. Kasla amuna amatayan iti mapiit. Amangan no adda sakit na. Kat iso ti amuna nga ipatay na. Wan kat nga taa? Ala, paliiwag lata ni senyor. Saan ngamin anak kapapati ti aramiden na? Benito, adda kayat ni siyak na maarami di sementeryo. Anya day jay, senyor? Agpatakderak iti mosolyo. Isagana ni si kadag iti kabalyo. Tamapantay di presidensya. Kalpasan na, ijayan ti Cora Paroko. Adda kayat ko na maamuan kadakwada. Wen, senyor.
Nakaskas daawa talaga ni Senyor. Anya nga tati aramiden na ije sementeryo. Isara kon ti ruangan alandok. Katasi kaswa kon dagiti obrak diti vilya. Ay. Naginaden ti panagtrabaho. Taadomat ngaminan ti mariknak as agubanit ko. O galing nga taa ti bumakat. Jakmet kayat nga ipatrabaho amin kadagiti dua amutsyatsa. Dagiti trabaho ditoy. Narigat met no awan din ti aramidak Apolos. Dakkel tinagbaliwan ni Senyor Esteban. Maka ikaw walakat nga rod. Dayta, ti tanem day di Lolita. Wan, senyor. Nasamekan taglawlaw. Awan mo't nga minan ti mabalin abaunan ni Senyora Agusta ang mga sikaso iti tanam. Mala, pumanotan dito'y Benito. Awan dito'y ti Sipol Torero, ang mabalin na pagdamagan ni siya. Iso na mapantay di presidensya. Wan, senyor. Anya nga tati pampanunutan ni Senyor iti kastoy nga aramidan na ita. Vamos, Benito. Sakayan tamatla dagiti kabalyota. Wan, senyor. Ha! Ha! Partagan ni si Benito. Ha! Sumurot ka lang! Wan, senyor. Madlaw ni siya. Nakapsutan ni Benito. Dakilan ti pagilasinan na isugat saan ang nakasidag kabanwag. Ha! Ha! Tuan nga aldaw. Di man lapulos nga imay ni Senyor dito'y rancho. Wan nga rod apaw. Kuna ni Mang Benitaw, nga da kano pagkakumikuman na. Anya kano. Agpaparamid sa kano iti musulyaw, ijay kampusan to apaw. Musolyo. Wan apaw. Isagsaganan sa matunti pa kaitabunan na inton matay. Kasla kastan apaw. Anyan ti baknang. Di da na mo ti pangipananda ti kinabaknang da. Wan nga rod. Pakaita naman na ti pampanunutan na. Idinto tada tayaw, kat di tayo pa'y amaw. No adanto pa'y pangalaan tayo iti pagbiag tayaw, iti masakbayan. No kastoy lata ti kinakiran ti maapay. Masyano. No malpas ti panagaapay. Dakdakkel pa yan ti maitod nga abang ti talon. Ngam ti mabati a pagbiag. Haginggat panagaapit manan apaw. Malala talaga akasta. Awan magnarod ti bukod tayo atalon. Wan nga raw. Manos lang. Talaga kasta ti rumbang aramidin tayo. Day talaang ti may karing aramidin tayo. Aganos tayo Aganos kami pailaan dito'y ka-squateran dito'y syudad. Oray tagdamot bakan ti apaset ti daga ti amamok dito'y. Ijay kanon ti pangpatakgaran ni iti mabalin niya pagnaudan. Imbag tikdian, ta injaya na ti panagdagos ni pailaang iti ayanda. Saan ang napaitam ti gayem ko? Iso ang nagasat kami pailaang kini Gringo. Nang! O apay Gringo. Maikawak. May mayat mo't la dyan nagkapunta. Adda pang gadak. Gaputa da sweldo kiti panagpastor ko dyan rancho ni Mr. Agoncillo. Gringo. Hidinto da dito eh. Anyang iti pang gadak. Awan may gamak akwarta dito eh. Kay squatteran pa eh. Aganos tapay laang anak ko.
Di ka madanagan. At dapay mat mabalinta agastusan, kabayatan ti kaawan pay lati panggadanta. Makapasikur ditoy. Aganos tapay laka di anak ko. Mapanta ko man iti bagbagam a lugar ti amak. Saan pa'y nga itagring ko? Ha? Kanon to ngay? Agpalabas tapay iti sumagmamano a bulan. Diyak ngamin masigurado no adda pa'y laabiyag ti asawa na. Anya? Adda asawa day chay. Kan, ay na, adda buteng ko iti amam. Nauyong day chay. Di nakalakit di bigbigan aputot na no kalaaten ta. Ang mga no ibaga na pa'y kit di adinak amam mo. Dakas gayam ti amak. Kwa, kaslakastan. Isu asaan ta amabalin ti agparanglatan ijay. Agsagana ta nga umuna. Bagbagam kumakas ta. Di uray santa pa'y lapim manaw ijay lugaran naggapuan ta. Kwa, ti plano ka... Ket, anya? Kwa, ay na di ka nagdamag. Basta, saan tapay amapan iti lugar ti amam? Pasig a kinaulbod ti imbagak kinigring ko, may papan iti asawa ti amana. Saan adakas a babae ni Senyorita Lolita? Nga magkastan ti panagkita ni Gringo, gapo kadagiti inistoryak. Kinaulbod amin dagijay. Nga, anya ko nga. Nujak aramidan ti kastoy. Siyak tumat ti nakakaasi. Siyak tinagsakripisyo anang padakkel kini Gringo. Uray adda inted ni Senyora Agusta Akwarta. Saan nga umanay dayjay apara kini Gringo manipod idi maladaga ngaging gayda. Nujak nagsakripisyo. Awan ko mati ginastos na anagadal iti high school. Ngam ita, awanan. Kasapulanan ti pananggad mi ngagpadpada. Sa ganaak iti husto ti ipapan mi iti Hacienda Gabriel. Nanang! Sumurutak iti nagayong ko taga ditoy. Papanan nyo? Yam amunak iti amo na. Agkasapulan ka no di amo na iti katulungan da iti groserya. Alagat mapan ka Barang makastrek ka iti panggadam. Masikuranak maawan kwartak. Alawan, sumurot kan iti gayem mo. Ngam agan-anad ka anak ko. Ado ti loko dito'y syudad. Uwin, didak pa kadanagan nanang. Malmalpasan Benito. Wen senyor, no mabubungan dan, pintumeten aglawlaw ti isarunuda. Mangkita ni Sika iti mga sikaso iti aglawlaw. Kaya't ni siya na mamulaan iti agsabong na masetas ti aglawlaw ti musolyo. Wen senyor, Agpagatang ni siya kadagiti masetas nagsabong iti nagduduma na maris. adumat ijay vilya senyor. Sabagay. Saan mo na binaybayan dagiti masetas day di Lolita? Wen senyor, adu ijay ti agsabsabong amasitas, adu pa'y ti orkidya. Si. Mala. Dagijay to at dayjay Villa. Ijay tong ti pangalan dagiti hardinero. Iti maimulay ti aglawlaw ti musolyo. Kapag iso ti impatakdaryo amusolyaw, adda naaramid abakan ti iti abay ti naaramid a pansyon day di Senyorita Lolita. Di tanto, ti pakaitaneman ni Siak, Benito. Senyor, Amo ni Siak, na mas daaw ni dagayo. Ngem, amo met ni Siak na maawatan da. uwan, senyor. Nagbaliw ti tao, Benito. Kasmet iti panawen.
Talaga ang nagbaliw ni Senyor. Ay, sayang Benito. Taitala na makarigna ni siya kiti kastoy. Ita, tawanan day disposa ni siya. Tinapatag, nakaamiris kayaon, Senyor. Si, nalagang tirigna ni siya. Iso, may kagumaan ni siya na kontakan ni Marisol. Ha? Pag-awidan yun ni Senyorita Marisol? Si Benito. Ay na, balasang lakit din ni Senyorita. Si. Kaya't ni siya nagsublin dito na Santa Gabriel. Iso na ikagumaan ni siya na kontakan jay unika ihamiya. Maragsakan, Pedrita. Anya ti pakaragsakap? Talaga nagbaliwan ni Senyor Esteban. Wan. Mamati akmat iti dayta. Talaga ang nakapapatain. Agasam, nagipatakdar iti musulyaw. Kat iti mismo na nakaitaniman day di Senyorita Lolita tinagparamidan na. Isumat laki na sarita na tikura paroko. Agraman dagiti masaknan ijay presidensya. Binayadan nan day di apasal ti simenteryo. Kat kasanaw nalpasan? Wan, pinturaan dan tulakanon. Ken patrabaho na itinalaing ahardinero ti aglawlaw ti musulyaw. Kasta? Nagpintas lakit di dayjay, Pedrita. Umayak tuman mat inton mapan ka ijay Benito. Kayat ko ang makita tinaramit iti tanem day di Senyorita Lolita. Tanem daki ni Senyor. Anya? Nakasagana met ijayan ti pansyon apakay tanaman to ni Senyor. Agabay da iti pansyon iti day di Lolita. Agpaiso? Wan, isu amamati akon. Nagbaliwan ni Senyor. Rumbang la amamuan ni Doña Agusta da ito. Ay, Wan, kumusta amat ni Senyora Agusta? Di mat masansanan ti panagsaksakit na. Imay ti kadkadwa na iji balay na idi kalman. Kahit anyat ginagara na. Adamot surat nga inted na kan senyor. Anya? Dinamag ko no anya surat day jay. Di na mat amaw. Nila senyor ti makaamo no binasanan. Anya nga taday jay. Di mon kalikaguman nga amon, Benito. Sabagay Anya ko matikarbangan ta mga maw no anya day jay surat. Tinapatag, nagbaliwan ti amo tayaw. Agtultuloy nga tan ti kinasayat ni Don Esteban. Anya mo ti plano ni Edita para kini Gringo. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy tinobela tayo na Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nagtultuloy iti panangpaliw ni Benito kini Don Esteban. Nasdaw iti imbaga ti amo na amapanday iti sementeryo. Napandapay iti ayan ti Kura Paroko. Ken adda kinasarita ti Don iti presidensya wenno munisipyo. May papanggayam iti ipatakder na amusolyo ti nasikaso ti Don. Nagdaras ti trabaho, gaputa kompleto ti agtrabaho nga inala ti Don. Napintas ti naramid amusolyo. Ket dita, nakasaganan ti pansyon aparamutla iti Don. Agabay damot lang iti pansyon ni Lolita. Naragsakan da Pedrita kin Benito, gapo iti dayta. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo na Pauluan. El Oro con Sangre! Anya ko matikarbangan ta mga maw no anya asurat dayjay Pedrita. Tinapatag ita, kat isaw ti panagbaliwan ni Senyor. Juan Benito,
Natalinaay ang tibiyag dito Hacienda Gabriel. Naragasak dagiti tao. Ket masigurado, maasan tumutla ka dagiti kasamak na. Itid nan tumutla siguro ti umno abingay da inton panagaapit. Sapay ko ba tama panunot na dayta. Ti rumbeng aramiden ita dagiti mannalon. Ket iso ti panagdawat dan iti konsiderasyon. Dawaten da ti kaasina. Tay subli na ti kas iti sigod a sistema ti pannakabingay dagiti maapit. Ti pan nakapangulo dagiti mannalon ti mangidarirag iti dayta. Mabalain nga da pampanunutin dan nga ramiden. Una, gundawayan da kumaitan, ta nagbaliwan ni senyor. Tanumatayan ay sos, saan to analaka mabaliwan ti amin? Di te amunuan yan to ti aramiden ni Senyorita Marisol. Aywan, anya ginanggag ko nga ibagbaga ni senyor kadagiti dua ababaonan. Nanggag ko tinagan ni Senyorita Marisol Sumangpeten iti mabiit, gaputa pagawidanen ni senyor. Anya? Wan bakit? Isungarod nga dadanag ko. Ang mga nusan ang nagbaliw ti ugali dayjay. Isulakit di ti problema tayo no bilang tasaan ang nagbalbaliw. Agluwas ni Siak nagpamanila. Kuntagan ni Siak ni Marisol. Ibaga ni Siak nagawitan. Kasta ka di, senyor. Si. Ato tinaskan naramidan ni Siak, Pedrita. Karaman, ti panangdagdag ni Siak nagsublin ni Marisol di ti Villa. Kailiwan ni Siak, ti uni kaihamiya. Oray siyak, senyor. Magagaranak mat makakita ka ni Senyorita Marisol. Sumangpet iti mabiit, Pedrita. Ibaga ni Siak nakasapulan nagsublin di ti Pilipinas. Senyor. Ibaganto ni Siak. Ti may papan kinilulita. Kaya't ko, naipatagnan tumet ti pinaramid ni Siak na mosolyo. Kaputa kaya't ko, najay tumet ti pakaidulinan ti bangkay ni Siak. Inton siya kon ti matay. Allah, apay akas tamot tanti sasawam, senyor. Saan nadakas na panuan ti maramid may papanit ti papatay, Pedrita? Senyor. Noon una ni Siak namatay ngamta kayo. Kayat ko na maramid ti kayat ni Siak. Tagay to kinibinito ti makamu iti amin. Allah, ni senyor tila ibagbaganan. Sika na talaga, Pedrita. Kas kala nakakita ital alya iti imbaga ni Siak. Makaalyaw dagiti ibagbagayo, senyor. Isu adiyo kumasasawan ti kasta. Awan makaibaga, no kaano ti ipapatay ti maysa na tao. Isu nanasken na amin na tao ket nagasagana para iti dayta. Oo. Taanyaman na oras, dumteng ni patay iti amin na tao. Ti sinalbag ito, kargador. Ar-ari. Ayan! Kukuha naman amin na napagsayan. Ditoy! Payman, hawan na tayo gayon ko. Di na ko pagbigyanan iti bagkatag akarga lagi iti suki mi. Pare! Pare! Oh! Abay, amboy. Saan nga amboy tinagan ko? Siak ni Gringo Gabriel. Anya ko man, no si kadayta. Gagadra! Kaya't sakit da ito yung amboy ti makaraman. Mga insulto na gito ya. Danugan, pare! Anya ti kayo tiyo pasama! Kaslanta ka ba lama? Kabarbaro ka pala dito, loko. Nagtagtagpoy lang iti kalabas. Gapit ina kayom ko. Ngim itatawan ang mga nawa kanyak.
Pakitaan kayo ti Dio pa'y nakit kita. Nagkarit kan. Anya ko mati di mo nakit kita, ha? Hala, ibagam! Karatista ka! Kakadwa! Makamukayan kan ko na! Bagsolin niyo! Batakolan yun! Delikado. Tumanaya ko! Hoy! Delikado! Jakpay ka at timatay. Anya kan aya anak ko. Apay anak ilaban ka. Anya ngay ita. Nagkamuol taro pa mon. Naturoy nga min dagiti daduma kargador di tiyendaan. Mujak ipakita ka balak. Awan ah. Kat, kasano itata kinalaban mo dagijay sigud a kargador ijay. Makasubli ka pa'y nga rod. Jagayom mo. Ayan na nga minan. Apay ako nam nga awan. Naglangan nga rod. Ang mga no nakasarak mat iti sabali apang gadan. Iso adinan kayat tag kargador. Di imbaga na kumakanyak. Ang mga no di namot kayat amaamuam. Malas na talaga. Ala, bayamon lagi jay. Kan saan ka pala amapan ag kargador? Ang mga no maisagmak ka. Awan kwartak nanang. Kahit ko timanggad. Anak ko. Apay namin na dita pa'y lamapan iti ayam ti amak. Ha? Napud na abak nang ti amak. Kaya't ko makita. Kaya't kumatong ti agbiag abak nang. Anak. No nauyong ti asawa na. Kuno di nakbigbigin aputot na akas iti bagbagam. Makaamo dita na. Irupir ko ti kalintigak. Di na kan sangarod bigbigan nga anak. Kasano ang mairupir mo ti karbangam? Basta! Kwa anak. Kastoy nay, bayam asyak ti mang penag. Noan niya itanti kasasaad ti amam. Siyak ti mapan iti lugar da. Duwata ah! Saan ah? Agbati ka pailaang ditoy. Agsubli ak adagos. Saan? Numapan ka iti lugar ti amak. Duwata mapan tayam am muna kun kinkwana. Saan? Jak pay kayat amaamon ni Gringo ti talaga ang nagtautan na. Iso asyak pay laang ti mapan. Ngam numabalin. Sa anak ngagpakita kin ni Doña Acosta. Ken uray kin ni Senyorita Lolita. Mapanak ije Villa Gabriel. Ket amwak no anya itan ti mapaspasamak ijay. Gusto day tuyan nga itubig ko apag sukatak. Apag subli aklang. Libasa kon ni Gringo. Oray tadi na amuti pang surutan na kanyak nubilang. Nadakamat ko idin ti lugar nga ayan ti amana. Nang saan nga eksakto ti imbaga. Adupay tijak na ibagakan ko na. Pasigkit di na inuulbod timbagpagak. Katbay akon adagijay ti agtalinaad iti pamati na. Agiyam-yaman ni katugangan ni siya. Marigna ni siya, tinalaos na ragsak niso, kadagiti nadamag na inaramid ni siya. Babaenda ito'y nasurat na kinisya. Apay nga ta. Kasla. Agtayag manan ti paragkita ni siya. Maulaw ni siya. Sa anak pa'y nagkuti dito'y nagtugawan ni siya. Agkalman tumat lang dito'y. Petrita! Petrita!
Yalan ni si kanisyak iti mainom na danom. Kartingam! Anyat mapaspasamak ka ka, senyor. Danom. Ikan ni si kanisyak iti nalamis na ako. Uwan, mabiit lang, senyor. Mabiit aklaan. Agkitam laang ni siyak nakastoy. Anya ti kayat nasawan ti kastoy na mapaspasama kini siyak. Dahito yan ti danom, senyor. Yawat mo kini siyak. Dahito senyor. Gracias, Pedrita. Panawan ni si kanisyak dito yan. Senyor. Panawan ni si kanisyak dito yan. Sige, senyor. Delikadong sakit din, senyor. Adan sakit na. Anya nga tati sakit na. Maululaw ka, no? Masansanan ti panagululaw na. Anya nga tati sakit na. Adda sakit na. Mas daawak ta di mo't agpaagas. Ti amok at orayan na ni Senyorita Marisol ta isudan to ti mapan iti ayan ti gayem na a doktor. Makamon ni senyor Baybayan tan. Uwanan Kita amkit day no anya dagiti kasapulan ni senyor ta iso ti isaganam. Amangan no agungot to no di mo payla na isagana ti amin. Uwan, Benito. Rafael, anak, Nanang, kasla nagunagmanan ti pampanunutam. saan met? Ngam, adda kayat ko adamagan kada kayo? Andyan hita. Kaano ti papantay dyan ti amak? Ha? Kayat ko makita. Kuha. Kinunayo pinagtalikodan na nganak. Ngam, kinunayo matadakkal ti karbangak nagtawid iti sanikwana. Kuha. Amag-an, no masakitan ka laang. Nakasagana ako, nanang. Adda ka di pa'y saan ko nga mo? May papan ka dakiti dadakkel ko, nanang. Kinunayo idi arabang ko amamon ti amin. Ado matan timbagayo kanyak. Adda ka di pa'y diyo na ibaga? Kuha. Awanan. Awanan, Rafael. Awanin ko nayo. Ngam mariknak. Ado pa'y ti diyo imbaga kanyak. Ngam sana bale. Raamak ti pangadang yo. Sige. Urayik no kaano ti kunayo nga ipapantayo iti ayan dagiti dadakkel ko. Sabagay. Amang ano saan mutla na saya ti banagan ti amin no makita kida. Kaya't ko la kumamaman. No apay nga impadawat nakti inak. Anya. Ken kaya't ko kumamot adamagan iti amak. No anya ti basol ko. Tadinak inaklon nga anak. Rafael. Ala, nanang. Saan ta na pagsaritaan ti may papan kadakwada? Tikit di pagbiyagan ta ti asikaswan ta. Nanang, madakon. Ingatan kayo titinapay. Ne. Awan ni nanang iti pagnanadan niya. Napalan lang ata. Amang ano na panitayan ti pakilablaban na. Kabil kung dito lang isa ti ginatang paparakan ko na.
Saan ako narumar? Urayak lang na sumangpot ni Nanang. Tumagas lagi diya makichinda tiya bastumi. Ada pakichinda na. Tainted ko amin na natgada kay di kalman. Ilad ko man Surat sama ti nakaparabaw ti lamisan iti suli. Surat ni Nanang. Dinak urayan as sumangpot itang gringo. Sumangpot akto kalpasan titalungan daw. Ito'y nagsurat ni Nanang mo. Sa dino tinapanan na. Apay ngay. Apay at dinak inuray sa pimanaw. Anya ti aramiden ni Gringo iti dayta kaawan ni Edita. Kaano mati papanda Julia ken Rafael iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas namatimot lang da Pedrita ken Benito at talaga nakaamirisan ni Don Esteban. Gapo iti panagkalikagom daytoy ano ison tumot ti matay. Itinto pinaaramid na amusolyo ti pakayta naman na kaabay ti pansyon ni Lolita. Nalagip ni Don Esteban ni Marisol. Kinuna na pagawidan nan daytoy. Iti ayan da Julia ken Rafael. Nagdamdamag ni Rafael may papan kadag iti dadakkel na. Kayaten ni Rafael ti mapan iti ayan dagitoy. Ngem imparik na ni Julia ti panagkedked na. Gapo iti dayta. Saan nga impilit ni Rafael ti kayat na. Ngem kitdi. Kinuna na kayat na kumprontaran ti ama ken inana. No apay nga impadawat da idi maladagapay. Itimat ayan ni Gringo. Di na nadano ni Edita iti panagawid na iti pagnanadanda. Naman nalangan nga adda na panan ni Edita. Babaan ti surat anakita na nga imbati na iti lamisaan. Itagagayem. Adtoy tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Sa dino tinapanan ni Nana. Apay ngay. Dinak inuray sa pimanaw. Anyamat ni Nana. Ado dagiti aramiden na di naman laibaga kanyak. Madimati kasi nga ugali na. No makalagip. Aramiden na ladagos ti malagip ng aramiden na di na akong pampanunutan. Rumarak malangan. Sarakag tagiti gagayam ko. Kasla tataw dita rubayan. Gringo! Rumor ka dita barong-barong yaw. Mailasin ko na ita boses. Tay nakalaban ko di chindan da kita. Hoy! Rumor ka dita. No di mo kaya tantagos ti aramiden me. Rumor ka ditan! Nagkaritan. Payman. Si Ripot man iday dito'y rekang titawa. Aduda. Diyak lang ang nagpadlong ang dak dito'y. Gringo! Klatang aglaaw na dito. Gringo! Rumor ka dita, takrot! Rumor ka ditan! Isalbag, pagluksaw na ka. Hoy! Gringo! Rumor ka dita, takrot! Di mo na rumaran. Bayak nga graud ti sinalbag. Hoy! Rumor ka na! Agubordan. Sige! Umuro tayo! Nagkarita talaga. Hoy! Payman, patgak man di kita aloko. Rumor ka dita, tagduelo ta! Rumor ka!
Kaabil ko iti basit akahon na ito'y. Kat paidulin ko kan ni Rafael. Nasaysaya at no ison ti mangidulin. Taparakan kwa na dagitoy. Pakalaglagipan, kan pangbigbigan danto kan kwa na. Ibilin ko ano mapan kami ijay, kat dagito iti ipakita na, kas pamanagnak, nga isukat may samot nga agdawid iti Hacienda Gabriel. Nanang, nakaluto akon. Nakaluto ka noon. Wada anak, umaya kon. Idulin ko pa'y dagitoy. Ayabak to ditoy, kalpasan ti panangan mi. Tayawat kun kan kuha na daytoy. Anak, sika ti mangidulin kadagitoy. Anya dagitoy? Daytay nakasuot kan ka, idi inted nakakanyak ti lolam. Badom, idi maladaga ka. Kan tilampin, ana ibalkot kan ka. Ha? Sana bali tay medalyon. Adan kan ka. Saan? Wananang, ngamjak insuot. Indulin ko. Anya? Isuot kong tulang dayjay. Inton mapana kon itayan ti amakan inak. Naala, addakan ka. Ang idulin mo dagitoy. Apay nga ito kanyak dagita? Amangan no maiwagat ko. Naimimbag no si kaamis mo ti mangidulin. Sige, nanang. Napatagdag ito'y. Tadakkel ti pakainaigan da iti kinataom, Rafael. Siguro. Talagaan napatagdag ito'y anak. Nang runa tilampin. Tamalaksid alampin. At dapay nakamarka. Sige. Siyak ti mangidulin ka dagita. Iraman kon iti nangidulinak iti medalyon. At dabasit akahon nga inaramid ko. Nga iso ti pangikabilak kadagiti na isang sangay na banag at kayat amapukaw. Nakadulin dito'y dagiti sagot ni nanang manipod ubingat. Tunggalag kasangayak. At dalat ta isagot na kanyak. Babasit abanag. Ngamdakkel ti kay papanan na kanyak. Apag iso amalahon na, agraman da ito'y lampin. Angam, sana lampin da ito'y Mapa da ito'y Ngam, apay anakartib. Nagpintas ti pan na kay dahit ti daduma apaset na. Ngam da ito apaset. Nakartib. Iso adjakon may taros. Noan niya ti kayat asawan da ito'y nakasurat. Ta nakartib meten. Mapa Dior. Awan tuloy nan. Ta nakartib meten. Mapa da ito'y. Ngam anya mapa da ito'y. Adda babasit ana isurat iti dito'y apaset. Ngam jak maawatan da gito'y nakasurat. Pueblo di San... Naputid manan da ito'y. Anya tituloy da ito'y. Jak may taras. Adun ti babasit ana isurat. Jak maawatan. Na isurat da iti pagsasao nga Espanyol. Jak maawatan ti kayat da asawan.
Kalpasan ti ato-atuan, at dapay laang ti taberna ang paayak iti atindera iti vino. Mapanak dita. Kitaek no adda pagnaan dita akas iti sigod. Ken bareng adda pay dita daytay sigod nga amo. Ha. Dua a kabalyo. Ay, dua anak kabalyo ti sumungan. Kasla, ha, dadon Esteban ken Benito. Dirumbang ama kitatak. Sumrakat iti taberna. Ngam kitaap ni sa dino ti papananda. Aglingadak dito yan. Nagsardang da dita. Dito'y nga tataberna, titurungan da. Nisikan ti magamo ken ni Stalyon Benito. Kalpasan ti panangan ni data ditoy. Agloganton ni siya iti train na agpasyudad. Wan, senyor. Dagiti bilin ni siya. Saan naliplipatan ni Sika? Wan, senyor. Mala, humaygan. Somreg ta dita panganan. Mabisinan ni siya. Wan, senyor. Kasla ni Idita di agdardaras nga umatayo, Senyor, mabisan! Benito, saan na tila pakatagtagan ni Sika? Kumaykan tamangantan. Maladawan ni siya. Wan, senyor. Ni Idita latang ti panagkitak iti dayjay nga uray bumaketan. Kabisadok titigtignay ni Idita. Nakitam ni Idita? Wan, sa anak lakit di anak kamali. Iso di napatalikod ak anak dardaras api manaw iti panganan. Apay nga apimanaw. No ni Edita, padyag akasarita na kayo. Ay, day tamot ti pampanunutak. Mabalhin na nagbidutak. Tila pang burburibor mo di tautek mo. Diyak ngamin maiwak si iti panunot ko ni Idita. Sa bagay, oray siya kat pampanunutak matimbagam. Kumusta dangatan iti anak day di Lolita? Shhh! Di mo pigsaan. Abangan no adda sa bali ang makangag. Kat tintuman la ibagbagadan kini senyor. Ngam, amangan no ni Edita ang agpaiso tinakitam. Mabalain nga iso dayjay. Iso ang mapanak matlang ijay ilin ton bigat. Anya ti aramidem, do makitam ni Edita. Damagak no sa dino ti ayan ti ubeng nga dakin kwa na. Barulakit di itan dagiti singin. Wen agasam mo ti tawanin ang naglabas. Danda ni ag 18 atawan. Kayat ko ang makasarita ni Edita no makitak. At ti damagak kan kwa na. Ala, sapay la kumata makitak ni Edita. Sapay la kuma. Luciano, ado ti imbilin ni senyor sakboy anak luwas. Arami din tayo amin nga imbilin na. Winapong, Kakaiso na nagsaya atan kada tayo. Ingato na ti swelduyo. unya rod. Tila sistema ti panagbingay iti apit ti di na insublain. Orayan yu. Ta isubli ng tumutla ang tikas iti sigod. Sapay ko maaapong. Kasarita ak dagiti padam nga agtaltalon nita. Agtitimpuyog kayo, tada kayon to amin ti makisarita kan kuana. Dawatan niyo, ti kasi na. Kasta ti plano may, apong. Un. Agtitimpuyog kayo, tapno matignay ti rikna na mga ase. Ngamne, sayatan nyo ti ipakita yo Luciano. Una, narikat no pakitaan mi iti maday. Nalpasan ti biyangko kadagita. Iti dito akalakay ko, ay jak abuswan ti bagyak. Umdasan ti kadak dito rancho akadwayo. Una, apong. Di na kayo mo't palubusan ni Don Esteban na pumanaw ditoy. Da kayo latak ano, ti pangulo may dito'y rancho. Ay,
pakaragsak nga rodata. Hey, ta adalah tamat aramidak niya. Wala Apong. Ay, nay, mapan kami pa agsawar iti rantyaw, Apong. Kitaan mi dagiti masikog abaka. Iwayway mi idan iti natalgad a lugar. Ta, ija ito ti paganakanda. Ay, wen. Narigat no itinto asidag ti rangkes ti paganakanda. Ay, madisgrasya da lang. Nay, panawan da kayo pa dito, Apong. Daytoy ti bayad ko, ama. Agyaman nak. Dumsaga ko. Di tanti ayan ti balay da doon ni Agusta. Nagrukbusen dagiti mo yung dita. Ha? Awan mo tantay dakkel abalay da Senyora Agusta. Awanan tay dakkel abalay. Apay ngay. Rinakrak dangata. Ang adda balay abasit. Dumano nakdita. Dakkel tinagbaliwan da ito'y alugar. Ang mga noawan dita ni Senyora Agusta. Nabayagan day di ipapano ko dito eh. Iso asaan ang nakaskas daaw no awanan dagiti sigot ngadta dito eh. Apo! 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 Senyora Agusta, adda kayo? Awan samat ti tao. Apo! Apo! Ay, awan sa ti tao. Nakarikap mat ngamin. Awan, saan ko nakita ni Edita? Nagdamdamag kadagiti posible a mabalin na pagdagusan. Saan da kalumot a nakitkita? Sa bali nga ron tinakitam Wala nga ta. Ala, saanin aday tati pa kariribukam. Tulungan nakit di iti trabaho dito Villa. Asikaswak pa'y dagijay kabalyaw. Tapno ammom. Pataripato ni Senyor Jay Maysa anapintasan ti dot na kabalyaw. Wen, ammukon. Isagsagana na akabalyon to ni Senyorita Marisol. Wen kanaw. Patsyag asan analipatan ni Senyorita Marisol ti agkabalyaw. Kun siyempre, at dalakit di kabalyo na ijay. Wen anya? Amang binito, at dadanak ko. Apay. Amangan no ad-addan ti kinatangsit ni Senyorita Marisol ita, tadakulan. Saan mat siguro? Madandanaganag. Nakaanos itan ni Senyor Esteban. Amangan no ni mat Senyorita Marisol ti sumukat ana istrikto. Saan mat nga ta? Iti daydi nga ugali na. Awan lat amokon binito. Iso amadanaga na. Sayang. Jak sa mauray ti aking balay ita dita. Nagdamagak iti kaarubada. Ngam di da kano am-am mo ti bumalay ita. Tanabiit da pa ingad da dito eh. Sayang ti umay ko dito eh. No jak makasarita ni Senyora Agusta. Ayan na nga ta. Apay nga awan matan tay dakkel abalay na. Wano? Awan ngatan ni Doña Agusta? Natay ngatan? Makasarita nga ta ni Edita ni Doña Agusta. Anyamat ti mapasamak inton makasangpeten ni Marisol. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, pimanaw ni Edita iti pagnanaadanda asaan na nga impakada kini gringo no sa dino ti papanan na. Kabayatan na. Inyawat mo't ni Julia kini Rafael tindulin ng arwatan da ito'y idi maladaga pay lang. Imbaga na dakkel ti pakainaigan da gijay nga arwatan. Gaputa iso ti nakasuot ken kuana idi yawat ti lola na kini Julia. Inawat mo't ni Rafael ngamsakbay nga indulin na. Inukrad na ti imbaga ni Julia Alampin. Ket dita nakita na ti mapa. Adda nakasurat, ngam di na may taros ti kayat asawan dagiti nakasurat, gaputa nakartib da itoy. Kabayatan na, nakadanon ni Edita iti ayan ti balay ni Agosta. Nasdaw da itoy tawanan ti sigud abalay ni Doña Agosta. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapaunuan. El Oro con Sangre! Apay nga awan mo tay balay ni Senyora Agosta dito eh. Ayan na nga tan. Wano? Awan nga tan ni Senyora Agosta. Natay nga tan. Tila sumsumrak iti utak ko. No dita ti balay na. Napanan na nga ta. Amangan no awan mauray ko. Papanak nga tayo. Asino nga ta ti mabalin ko apagdamagan. No nga ta mapanak ijay Villa Gabriel. Mapanak sakit di ijay. No mapanak. Maamuak ti talaga akasasaad itada Senyor Esteban kan Senyorita Lolita. Naglimpiw dangatan, nakapagkinaawatan damot langatan. Delikado no makita nak ni Don Esteban. Iso ang pumanawak dito yan. Maditag parparik na kanyak. Iso akasayaatan no sa anak pay lang agpakpakita iti Villa Gabriel. Ho. Di ka nagarawa, taayusak dagiti sapatos mo. Nasken ang nakasagana kay ti anyaman agundaway. Sumangpeten ti agbalin nga amom iti mabiit. Ay, anya na nagtaraki da ito'y napili ni Senyor Esteban a kabalyo ni Senyorita Marisol. Nagpintas ti Maris na. Sakit, talaga ama ay aywanan anaimbag. Nagpresko ti langana, nakanayon ama padigos, ket kompleto ti agpaiken kwa na no agdigos. Benito, umay ka pa'y agar mo, sar. Wait, umuna ka, taas si kaswak pa ito'y kabalyo ni Senyorita Marisol. Inaldawlatan aday tati ayan ti imatang mo. Siyempre di tayo amo no kaano sumangpet dagiti amo tayo. Iso masapol ang nakasagana tayo akanayon. Kudam kat nakasilsilang matan ti swelo ti silid para ka ni Senyorita Marisol. Ay rumbang laang. Ibagam ka dagiti babaunan. Dalusan dati amin asulay. Di tayo amo. Ang mga na istrikto unay ti sumangpet nga amo tayo babae. Narigatayin. Kunampay. Ngala, urayin kan amalpas di ta araramidam. Aggidan tanton nga agar mo, sar. Apong Josep. Apay, Luciano. Apam, kurang tibilang dagiti kabayan na baka. Anya? Dandani, nagmalem kami ang nagsawar kada Anton. Ngam saan niya nasarakan ti daduma kabayan. Ay, delikado. Ang mga no, adamanan aga-aga ba nakadanon diti asin de Gabriel. Daytang raw. Ay sus.
Kita amti amin abedeng. Amangan no nakarwarmat dagiti ibagbagayo abaka. No ada nadadaal nga alat. Ituloy mi tagsawarin ton bigat apaw. Ay sus delikado no maamuan ni Don Esteban dayta. Ay, apaw. Kidawag adiyo pala ibagbaga. Sa bagay, saan pa si Mangpat? Huwin ka nung araw. Mala, dublin nyo, di kinaalimta kayo. Sa pulon nyo, Juan. Huwin apaw. Kahit sapay ko ma, ta masarakan mi dagijay. Sakpay asumangpot ni Don Esteban. Mapanak ijay away, Pedrita. Anya ti aramidem ijay. Nagado ti aramidem tayo dito, uy. Saan ang maagwantaan dagiti dua ababaunan ti amin at trabaho diti Villa, ta nakalawlawa mat ngamin adalusan. Aganos kayo Uray katagsweldo kayo, mate. Unay daytan Benito. San aya apod no magtimbagak? Napatag tigagara kay away. Ay, Iso adi naklapdan, Pedrita. Hey. Ala, sumrakayon iti kwadra, tanay, malumain. Saan akayat ni senyor nga agyan kayo iti kanag? Iso asumrakayon iti kwadra, ha? Hi. Dayta. Maewanan na kanayon dagito akabalyaw. Kasanaw, atiw da pa iti tao amatartari pataw. Umur ti lugan dayjay Awan sa bali nga akin lugan iti dayta, no di ti amo me. Ay, Pedrita! Pedrita! Ayan mao! Benito! Agdan da senyor! Wen, ti kutsidan ti sumungad. God, anya pailat ko ko ang ngay. Inkalukatanen atay ruanga ta hustonto no makadanon da. Ha? Ay, wen anya. Ay, addan da senyor. Addadan! Vamos, hija mía. At datan dito'y Villa Gabriel. Dito'y tinakayanakang ni Sika, iha. Malagip ni Sika? Si, Papa? Klaro iti panunot ni Siak ti Villa Gabriel. Iha mía. Ayan ti silad ni Siak, Papa? Kayat ni Siak ti aginana? Pedrita! Pedrita! Senyor! Nagbayagan ni Sika? Dispensarin Di kwarto ni Marisol. Nakasaganan. Uwan, senyor. Ala, iha mía. Sumurotan ni Sika kiniyayam na Pedrita. Napintas ti silir, na pinaisagana ni Siak na paragan ka. Ayan ti kwarto? Iti abay ti kwarto para bisita, senyorita. Matlagayam! Amo ni Siak ijayan. Gracias, Papa. Ha? Nakapimpinta saan ka din, Pedrita? Uwan, senyor. Adayo anapimpintas ngam day di Lolita. Si, awan ti tinawid ni Iso kini Lolita. Tatinawid ni Marisol, ti perpekto na lang nga di abuela ni Iso na Espanyola. Perpekto na kinapintas. Ngam awan serbi a kinapintas, no di nagbalyo, ti kinasuplada na. Nakita mon, Benito? Wen, mate. Ti kayat ko asawan, titigtignay ni Senyorita Marisol. Ay, Kasla makit-kita kon ti kasasaat tayo dito'y Villa, no awan ni Senyor Esteban. aganos tayo anya ti amom no bannog na laday jay. Sapay ko maatakas ta. Ngam no saan, ay sos, delikado tayo.
Simmangpet kanunda, Senyor Esteban, apong. Ay, kastaya. Wala, apong. Kadwa na kano ti anak na ni Senyorita Marisol. Ay, amangan no umay dia dito'y rancho. Sigurado day ta, apong. Imbag ta nasarakan yung matladag ito'y mapukpukaw aba ka. Unya raw. Ngam, masapol ang matarimaan ng dagiti alad. Agrukop ngaminan dagiti poste ti alad. Mala, iso ti ibagayo ka ni senyor. Maawatan na data, tanay. Manumat atawon dagiti aposten. Maragsakan laki day kadagiti ipadamag tayo kin ni senyor. Ibaga tayo ti resulta ti panang bilang tayo. No, mano amin ng tinagbalinan dagiti baka dito ranjaw. Ay, sigurado ang maragsakan, Luciano. Talaga napaado tayo ti baka dito'y. Ang mga ano ang kurang to pa yan, ti kalawa to'y rancho at pagpastoran. Nalawa to'y ranjaw, apong. Ewan ng panagkunakat. Ipadispatsar nanton dagiti daduma baka. Ado dita ti agatang iti maparte. Napayagan na saan ang naglako, apong. Kat amangan no, aglakon tumalay. Talagamot ang nagadun ti baka na. Mala isaganam nga rod, dagiti i-report mo to kanidun Esteban, Luciano. Sika, ti makamoy ti data. Ayan nga ta ni Pedrita. At dala itay dito'y likod ti Villa. Diyak mo't makita. Pedrita! Pedrita! Nay, ti may sa babaonin ti adda iti ayan dagiti masetas. Damagak man no nakita na ni Pedrita. Hoy! Ha? Ay, ni Senyorita Marisol. Ay, anyan? Nagpungga. Kunamlan na ukisan as sibuyas ti kinapudaw na. Ay na. Anya ti obra ni Sika, ha? May sa ni Sika na mochacho? Ah? Senyorita, nalipatan na kon? Tonto! Senyorita. Agis istambay lang ni Sika? Sika na lakay? Ha? Awan amo ni Sika na trabaho dito'y Villa? No pwede! Awan ti aumento ni da kayo nagsweldo. Ha? Sayang ti ganaran ni da kayo na ipapaain ni Papa. Abusado ni da kayo. Senyorita, jak amo ti ibagbagam. Saan kami nga abusado? Ke? Dudyan ni Sika ti imbaga ni Sika. Senyorita, uray rigat mi amin arigat dito Villa. Saan kami nga abusado? Estupido! Senyorita. Sige. Isagana ni Sika ti kabalyo na imbilin ni Papa na erwar ni Sika iti kwadra. Naglablabas na ito yun Italama padasak ti tungpaan ti bali anak konti edad na. Doble tiyempo! Uwan, senyorita. Yasidag ni Sika ti pagsakayan ni Siak na kabalyo. Oro mismo! Uwan, senyorita. Jablis ti kastoy. Sa anak sa makaanos. Ho. Aday ta. Agandad ka, senyorita. Estupido! Saan na ignorante ni Siak? Linaklaka na ti simakay iti kabalyaw. Ay, imbagtapi manaw. Tano saan? Amang ano makasauak iti di umnaw. Ay, hapaw. Dito! Ay, senyor. Ay, hadagayam iti ayan tilandok atugaw di tarden. Masidag ni Sika dito. Ay, nakita na nga tati naramid ni Senyorita Marisol. Umasidag ni Sika, Benito. Wan, senyor. Ay, anyang atati ibagana. Senyor? Hala, agtugaw ni Sika iti sango ni siya.
Nakita ni siya, tinaramid ni Marisol. Senyor, basol ko. Dispensa, Benito. Siya kon na mismo, di mangibaga. Pasensyaan ni da kayo ni Marisol. Uwan, senyor. Awan problema iti dayta. Ayan ni Pedrita. Idak pa'y nakita, senyor. Sapsapulag itay nakita nak ni senyorita. Ne, ayan ni So. Hala, sapulan ni si Benito. Ha? Senyor? Kinabkabil ni Marisol itay apagring ni So. Ha? Daklam mo, noan niya mo tinagbasulan ni Pedrita, takas taunay na pungtot ni Marisol kenkwana. Anya? Ayan nga tangaruden ngay ni Pedrita, senyor. Agdamag ni Sika, kadagiti duwana mo, Chacha. Amangan no nakita ni Suda. Uwan, senyor. Anya tinapasamak kini Pedrita. Gagayem. Di uliwan na denggan tituloy tinobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, simbangpet ni Marisol iti Villa Gabriel. Nagdandanag ni Pedrita, tamangan no sana nagbaliw ti ugali da ito'y, ket kakaasidan to nga iruruman na. Itimot kada ni Edita iti ili ti San Gabriel, napan iti ayan ti balay da Doña Agosta. Di na nakita ti sigud a balay da Lolita, no di ket may salangan abasit a balay ti adda dita. Nagapapo, ngem awan ng lukat iti balay. Timmanaw metlaang ni Edita. Iti may sangal daw, isagsagana ni Benito ti kabalyo a pagsakayan ni Marisol, idi nakita ti balasang. Sana na pagsusurot ni Benito ti garaw na, idi pinagsasawan da ito'y. Ad-adda pa yan ti panakaklaat na, idi tinong pati balasang. Nakita gayam ni Don Esteban ti naramid ni Marisol, ket ison ti nagpadispensar kini Benito. Itagagayem, adtuyin ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ayan nga tangaruden ni Pedrita ngay, senyor. Ala, agpatulong ni Sika kadagiti duwana mo, Chacha. Amangan no nakita da ni Pedrita. Uwan, senyor. Madanagan ni Siak. Nakaroti na ramid ni Marisol kini Pedrita. Amangan no dagasan tinapasamak. Uray Siak. Agsawar met ni Siak. Amangan no makita ni Siak ni Pedrita. Luciano, anyat damag mo. Umayngatan ni Senyor Esteban ita. Diyak mo, apong. Awan mo ti imbilin na kadagiti na pan ija sentro. Ala, urayin tayo latangarod. Ha? Apong, tumanaw kay iti patad. Apay, Adda nakakabalyaw. Kasta una iti pardas ti palagpataray na iti kalsada ng surot iti irigasyon. ayan na. Di umakita, ha? Ni, deji man, oh. Mangmangag pa iti panangabog na iti kabalyaw. Asino nga'y dadyay. Ay, Babain sa matapong. babae. Wain, Ah, atidog tibok na tanay. Maitay-tayab. ay, ang mga nun Senyorita Marisol. Anya? Ay, amangan na isungag pa isaw. Ha? Apong, amangan no umay dito ranchaw. Ay, sus, umay katulungan nak iwalin tayo dagito'y nagkayasak iti inaramid ko abamban.
Dagiti launay buko ti kawayan. Isagad mo iti igita makatudok iti gapan dagita. Wala pa, bayan nyo. Siya kung timakam mo. Mabiit lang aramidon dayta. Aha. Dito'y gayam ti balay apagyanan ni da kayo aranchero? Wen, senyorita. Mano amin ni da kayo na agay aywan iti vaka dito'y rancho? Sangapulo ket 5 kami, senyorita. Nagadon ni da kayo? Agkurang kami pa kit di kumaa, senyorita. Agarop duagasot nga ulo ti aywanan may. Puwera kadag iti orbo na kaya na. Stupido! Senyorita? Saan ko na kayat nadulaon ti palabras ni da kayo? Saan na kayat ni siya ti adon na rason? Aglap-lapas tayo to yan. Oh! Apay nakasta ti panangkita ni Sika ken ni siya? Lumaban ni Sika? Saan? Senyorita? Muy bien! Ha! Ang trabaho ni da kayo. Awan ti sadot. Tanumamuan ni siyak na saan na aramidan ni da kayo ti trabaho. Ha! Masisante ni da kayo amin. Aglablabasan. No jakla pampanunutan ti pamilya. Ang mga no tinutupakon ti anak ti amo tayo. Luciano, agtapal ka. Nalabasan. Nakarkaro pa yung ti amana. Gagangay ata di maklite sa bali apagilian. Idumayo ti ugali na kadagiti kailian tayo. Iti ugali dayjay agang ganaat. Napanan nga tan ni Pedrita. No adda napanan na. Apay adi nagpakada. Saan nga ugali ni Pedrita ti pumanawlatan? Di na ngamin kayaat nga agdandanagak no jak makita. Apay itakit awan metan. Adda lakit di napanan na. Madi ti kasto nga inaramid na. Madi talaga. Benito! Senyor. Oh, madanagan ni Sika. Saan mo pa'y na nakita ni Pedrita? Saan pa'y nga ron, senyor? Oh, sa dino tinapanan ti asawa ni Sika, Benito? Madanagan akong, senyor. Saan nga ugali ni Pedrita ti di agpakada no adda papanan na? Ang mga nodala na patek na napanan ni Iso. Senyor. Mala, sa pulilatan ni Sika. Ang mga nodala na napanan na wenno orayam latan na sumangpet. Saan ang magustuhan ni siya ti garaw dagiti trabahadores dito'y asyenda? Adot ti sadot. Kaya't nasawan day ta? Aggang ganar da iti sweldo, nakurang met iti serbisyo. Saan na mabalin? No pwede. No itulok ni Papa na malugi kadagiti patalon na? No pwede, no siyak ti agsawa. No pwede. Iha Mia! Hadda kagaya man. Si, Papa? Sa dino tinagapuan ni Sika, iha. Binisita ni siyak dagiti pagay, Papa? Pacheck, na nabangaran ni Sika na nakalangab iti presko na hangin. Saan napod nga dayta, Papa?
Ke? Por qué, iha? Makapasuron dagiti mannalon, papa? Nagsasadot da? Ke? Nakitam gaya man, tayan dagiti manalon, iha Mia. Si, papa. Dandani manen ti panagani. Siya kun ti mangkita kadagiti mannalon, papa. Kat jak itulok, aswiti kanda ni da kayo. Iha, awan mo't ti mangal alilaw kini siya. Kasta ti ammo ni da kayo, papa. Ngam nakita ni siya ti garaw jay may sa aranchero. Di pagpaspastoran ni da kayo kadagiti vaka iji rancho. Ni Ama Josep? No, papa. Jay akabanwag? Ni Luciano dayjay, iha. Natangig dayjay na tao, papa. Kasla isumatan ti amo. Iha. Manipod ita. Siya kun ti makaammo iti amin at trabaho iti asyenda, papa. Siya ti agmando. Pwede, papa? Iha, kabaylan paimot ni siyak na papam. No, papa. Aginanan mi da kayo. Saan na kayat ni siyak na mabanog kayo pa'y? Iha, saan na mabalinnawan ti araramidan ni siyak? No pwede, iha Mia. Bueno. Da kayo ti makaammo, papa. Diyak na kayat na mabanog ka kanayon? Saan na mabanog ni siyak, iha? Ehersisyo ni siyak tararamidag. Bueno. Makaammo ni da kayo, papa. Idrita! Ayan mo! Idrita! Ayan ko. Pukpukawan nak ni Benito. Idrita! Basura ti. Nagidak. Benito! Adak ditoy! Idrita! Ayan mo! Adak ditoy! Nabluaksan. Nasakit ti sikat ko. Adak dito'y pagibulungan ti basura! Idrita! Anyat na pasamakin ka! Apay nga agda ka dita sa kaanan ti bakras! Umay ka! Tulungan nak, Benito. Nasakit ti sikat ko. Ala! Wayne! Umay ka! Umay ka! Anya, tinapasama ka niya. Anya tinapasama kinisi ka, Pedrita? Tsaka mo, senyor. Ibagam no anya tinapasamakin ka tapno amumi. Awan ko naklangarudan. Apay ngamin nga ilibak mo. Nilangarudan senyor ti agdamdamag. Nay ko. Tsak may ladawan ti mariknak. Nga ut-ut. Kumarkaro ti marikriknak. Anya? Jesus apo. Anya nga daytan. Inkagsada iti kalesa, Benito. Ilugan tayo ni Pedrita iti kalesa, te pantayo iti pagpagasan. Juan, senyor. Don Esteban Gabriel ti amak, nanang. Wan, Rafael. Makita tumit lang ti bagbagadang amak. Anya ti planom ita. Ta awanan ti inlimod ko kan ka. Ni mamam ti nakakaasi, Rafael. Pinagatapan ni papam iti dagas. Nanang. Rafael, anak.
Nahustuan kan iti tawen. Inuray ko na ito'y agundaway. Kat itataimbagakan kan ti amin ang napasamak. At dakan kan amang ikadeng no anya ti aramidem. Kayat ko ti mapaniti bagbagam nga Hacienda Gabriel, nanang. Tuntunak ti karbangat. Ngamsan pa'y nga ita. Anak ko, Agsaganak iti husto. Ngam ti kayat ko. Mapanta ko maijay lugar yo. anya, delikado ijay lugar mi anak. Nakabutbuteng dagiti tao ijay. Pumanaw tan dito'y syudad, nanang. Kayat ko asanahin ti bagik ngagnad iti probinsya. Sakbay ang mapanak iti Hacienda Gabriel. Narigat ti kasasaad mi ijay probinsya mi anak. Kinapudno na, ijay kumati pang padakkalakkan ka iti. Ang awan mo't pamataudak iti kwarta ijay. Kan maysa, napaggadpay iti lugar mi. Kayat ko ti agnad iti ibagbagam a probinsya yo, nanang. Naala, nukas tati ko nam. Sige, mapanta ijay Mindanao. Kinunam akakabagyam dagiti pagbutbut ngan ijay. Kayat ko amaam-am mo ida, nanang. Imbes nga umasidag ta iti nagtaudam a lugar. Saan mo't taad-adda nga umadayuta? Dakkel ti makagapo, nanang. Anak, Di makelak dito'y syudad. Ado ti napadasak arigat. Ngam sabali ti rigat nga ibagbagam ijay lugar yo. Ket iso ti kayat ko ang mapadasan. Kaya't kunti mo pa ni ti Hacienda ti amak. Ayam, di pa imot simangpot ni nanang. Napanan na nga ta. Kanyamot ni nanang. Kamayapin manaw, di na yung baga ti papanan na. Kasanon ti pa ng tonton ko iti amak. No, apa yan siya pala, di na mag-idi. No, kasano ang makadano nak iti lugar ti amak. Kinun, no sa dino talaga ti pakasarakan iti bagbagana ang nalawa arancho. Maluksawak ka ni nanang. Ang mga nudyak makapagtapal kat mapasakit akin tun sumangkait. Adago pumor. Sergio! Rumuar ka dita, tagtuelo ta! Buisit. Day, taman tay tao na kabis-bisit ko. Rumuar ka dita, kalabaw! Ito, talaga pagluksawanak day ta. Payman, uray kat nasikmet. Sikapan ka, loko. Rumuar ka dita, palas! Rumuar ka, palas! Adak dito yung likodam. Loko! Ayom ka. Awan mo talaga ang gaway mo. Dahil ito'y pa'y tinamalam. Anya dahil dayan anatagtagainak ko. Agsakit ka no ni Gringo. Kat agngangapit kan patay. Kumusta nga tangag person? Imbagak iti surat ko asumang patak iti unos ti tanlungal daw. Ngam, makalawas akton dito'y Villa Gabriel. Awan pa iti undas apam managnak ko iti pudno anapasamak iti Hacienda Gabriel. Agam akakmat. Amangan no ti mapagsaludsudak ket ibagada kada doon niya Agosta asyak. Amangan no makatumpungak iti makailasin kanyak. Ket ibagada ken ni Don Esteban. Tiyak kayat amaamanda nga adda aklagayam dito'y poblasyon. Kasaritak to ti aking balay dito'y nagdagusak. Taitantan ko iti do nga aldaw ti ipapanaw ko dito'y.
Damagag tulaangan numanot inayon ko iti pagabang ko. Anya day chay anatagtagainap ko. Maalyawak ang makalakit. Nakabutbutang. Agsublingatan ni Edita iti ayan ni Gringo. Anya mo ti plano ni Edita iti panagsublina iti Villa Gabriel. Gagayem. Di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas napan ni Marisol iti rancho ket dita adu ti dinilaw na adi na magustuhan. Nagrason ni Luciano ngem nakigtutlangen iditong patinsungbat ti balasang kenkwana. Iti panagsublina iti Villa. Kinid daw ni Marisol iti amana ano mabalin. Ison ti mangimaton iti pannakaasikaso dagiti maapit. Ken ti pannakabingay dagiti maapit. Ngem saan nga intulok ni Don Esteban. Kabayatan na. Iti ayan da Rafael. Awanen ti palimod pay kenkwana may papan iti kinatao na. Gapo tayong baga aminan ni Julia. Ngem imbes akalikaguman na tuntunan dagiti dadakkel na. Kinunanakit di amapandapay lang agnad iti probinsya da Julia. Tayjay nga isagana na tibagi na iti ipapan na iti Hacienda Gabriel. Iti met ayan da Edita. Natagtagainap na ni Gringo iti pannaturog da iti nagdagusan na abalay iti Ili San Gabriel. Nagdandanag da ito'y gaputan na lagip na ni Gringo. Itagagayem at tuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Anya dayon jay anatagtagainap ko. Maaliyawak ang makalakip. Nakabutbutang. Rumuwarak dito kaserak. Itaag no adda ti aking balay di tatakasaritak. Mapanak di tabalay da di tabangir ti kalsada. Amok ang makagura kanyak ni Gringo. Gapo iti papanaw ko adi na ammo ti tinurong ko. Sana ba ni? Agsubli ak adagos ije ayan na. Apaman nga adda makalap ko adda magmay papan iti mapaspasamak ita. Iti Hacienda Gabriel. Ay, agyaman ak tanaanos ti aking balay iti nagdasak. Ni Mang Benito. Kunak tumutasi ka. Kumusta? Nabayagan da di pa nagpukaw mo. Akagiddan ti pan nakaipanaw dagiti singin nga anak day di Lolita. Kumusta kan? Anya ti kinunam? Day di Lolita? Why? Natayen day di Lolita. Tinasayaat. Mapantag tugaw di tayan timpurnal. Adaw ti kayat ko adamagan ken ka. Ijay laangan pagdagdagusak. Di talaang. May mayat pay. Ang mga no makita na ni Senyor Esteban. Mapantangaro day. No kasta. Babae ti impas ngay idi ni Lolita nga adyan dagi jay singin. Wen. Saan pa'y nga iso ti pagsaritaan ta? Ayan dagiti singin. Sikatin ang tedan ni Senyora Agusta iti maysa. Saan ka de? Ibagak nga dati ang paiso. Pangasim Edita. Ibagam ti pudno. Sikati ayan ti maysa ka dagiti singin. Sika ka de ti nang padakal? Ayan na itan. Wan,
At da iti puder ko ni Gringo. Kasta? Ngam pangaasim ta di mo ibaga da ito'y iti sabali. Nang runakin ni Don Esteban. Nabayagan apasapsapol na dagiti singin. Anya, maaklon na lang anak na idan? Saan? Anya, apay nga rod apasapsapol na idan? Gapo iti kinabaknang. Ha? Anya akinabaknang? Naibalkot ka dagiti singin ti mapa ti kinabaknang. Anaikali iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Anya? Jay kinartib day di Lolita akas lalampain nga imbalkot na kadagiti singin. Kat mapa ti kinabaknang jay na imarka ijay. Ha? Uwan, adda nakamarka iti dayjay. Ngam, jak maawatan no anya. Mapagayam. Wan. Idita. Ayan dayjay. Napatag dayjay kini senyor. Isu ti makagapaw, no apay akayat na kayo amakita kini Julia. Kastagayam. Jak laim pagarop. Saan alam pindayjay no di kat mapati kinabaknang? Ayan dayjay. Indulin mo ka de? Indulin mo dayjay amapati kinabaknang? Kwa? Mapati kinabaknang. Oh, apay adi ka agsao. Ayan itan dayjay amapa. Kwa? Awanan. Ya. Jak pulos impagarup anapatag dayjay. Ama pagayam di nakamarka. Nakartib mo't ngamin. Isu nga, anya nga iti mo. Anya ti kayat mo asawain? Awanan Jak pa'y kat malagipon no inananok day di alampain. Basta, awanan. Napatagday dya kini Senyor Esteban. Isu asapulam. Amang ano na idulin mo, mate. Wano na ilaok la kadagiti daanan abadom. Kahit ni Gringo, kumusta? Baro day dyayan saan? Ayan na. Agsasarunumot ng ti damdamagam. Jak pa'y kat amon no anya ti sungbatak. Edita, ado ti rumbang apagsaritaan ta. Biro kam dya ibagbagak amapa. Dakkelakit di apakay ranudam dayjay. Pumanawak adagos dito rin. Saan akong nga agpakita pa'y kinimang Benito. Kinuna na nga agsubli kat urayag ka no. Saanan akasapulan. Ayan ni Edita. Apay adi mo imbaga nga umay dito oy. Ado pa'y ti kayat ko amaamuan kan ko ana. Jakmet kayat ang makita ni senyor. Iso nga imbagak nga urayan nat. Imayak la ditoy, tay bagak ken ka. Ken tapno di ka matektekan amang uray kanyak. Ibagam ta umay dito oy. Uray kat nagawidan ni senyor. Kayat ko mat akasarita. Taado mo ti kayat ko adam agan ken ko ana. Mala, agsubli ak nga rod ijay nagdagusan na abalay. Imbaga ak nga urayan nak nga agsubli. Agurayak Benito. Ibagam ta umay dito oy. Wait, sige, mapanakaw. Papa, sa dino tinagapuan ni da kayo? Marisol, iha. Nadisgrasya ni Pedrita. Impan ni da kami ijay pueblo tapno maagasan. Ke? Isu pa yan tinagdadaulan ni da kayo iti oras? Iha Mia, saan nasabali na muher ni Pedrita? Saan pa'y na naitaw ni Sika iti agpapaayan dito Hacienda? Porke? Iha Mia. Awan pakibiyangan tan iti dayjay na viejo na muher. Iha. Bakatan! Awanan ti serbitikas kan ni isu, papa. Ke? Si, papa. Isu na sukatan yun dagijay na agasawa. Nakatalak dito'y vilya.
Nagpintas akitaan ti taaw. Wan. Italamanan nga aglogan ak iti mapor. Nabayagan da iti. Apay, kaano ti papanaw ni ijay lugar yun, nanang? Balasitang akbay iti. Pimanawak ijay, gapo iti kinariribok ti lugar. Angam, aging gaitaket. Agdi na magpaimot ti kinariribok ti Mindanao, nanang. Ngam, saan na nakas iti? Adayon iti lugar mi kinariribok apasan ti Mindanao. Naglalawak ano ti sanikwa dagiti babak ng ijay. Agpaiso ka di? Wen, baknang ladag iti baknang. Ad-adda abumakbak nang da. Didinto ta ad-adda mat arumigrikat ti kasasaan dagiti napangtaw. Talaga siguro akas tananang. Nalawat ti sanikwa ti pagpapaayan dagiti dadakkel mi. Idinatayan dagiti dadakkel mi. Dagiti mo't tan kakabsat ko ti simbukar. Anya ti trabaho da, nanang? Isuda ti katalag itinalawa asanikwa. Ado ti tarakan ti amo da nga isu ti ay-aywanan dagiti kakabsat ko. Naistoryam idin kanyak ti may papan itinalawa asan ni kwa. Dayta tinalagip ko. Idi kinalikagumak ti agbakasyon ijay. Takayat ko asuruan ti trabaho ijay away. Rafael, Nalawa mo ti asyenda ti amak. Akas itimbagam. Arumbang lang atuntunak ti karbangak ijay. wen, tamay saka nga agtawid. Ngamsak bay ang mapanak ijay. Isaganak pa'y tibagik. Para itaanyaman ang mapasamak. Nasaya at tinapanunot mo, Rafael, anak. Pudno nga ado ti maadal mo iti papananta. Kat maaramat mo nito iti ipapan mo iti Hacienda Gabriel. Jacket ti kasta nga style. No, da pa panan. Ibagam ko ma. Tapno saan ka birbirukan, nanang? Jak ngamin kayat asumurot ka. Napatag ti ginagarak iti napanak. Napanam ngamin. Ijay Hacienda Gabriel. Ijay tawidak nga asyenda. Anyat ginagaram ijay, nanang. Nakitam ka diti amak. Ha? Imbagam nga dak nga anak yo. Amunan? Binigbig na kadimot lang nga anak na. Ha? Oh. Pwede ka makasaw. Dimot kinunan. Atin ang likodan na ka edi si Kugnak. Anya ti kinunan na edi nakita na ka. Kwa anak. Un kayam. Inyulbud ko nga isukat bukod ko nga anak asaan nga ampon. Pwede ka matagsaw, nanang. Imbagam ka diti may papan kanya. Un. Imbagak. Kat anya timbilin na. Kaya't nakadya makita? Kwa? Awan imbaga na kasta. Adda kanugayam kabsat mo a babae. Balasang itan. Anya? Kat isu itan ti katurayan ijay. Isu nga adda problema. No basta mapantalatan ijay. No, basta. Talagang ada sa baling asawa ti asyendero nga amak. Kat ada anak da. Wan. Uray. Anak-nak mo't ti amak nga asyendero ah. Dakkel ti karbangak iti Hacienda Gabriel. Talalaki ak. Uray putot ng itirwar talalaki ak mat. Gringo. Mapantay dyan, nanang. Yaman muna kun ni Don Esteban Gabriel nga amak. Ano niya? Anya nga min na lugar day taya. Anya probinsya. Gringo. Ibagam no anya probinsya, nanang. No di mo kahit adwata mapan. Ore siyaklatan. Gringo. Panawanan tapno tuntunok ti amak. Ket dawata kung titawid ko. Dakkel ti karbungak, nanang. Talalaki ak. Gringo. Dumngag ka iti bagak. Anya probinsya ti ayan ti asyenda ti amak kunak manan. Iso ti kayat ko amaamuan ita. Mabiit laang, Gringo, anak. Dumngag ka pa'y kadagiti bagak. Nanang, naglawa arancho.
Kat nagado ti baka ken kabalyo a makita. Wen, kukuhatin na nga to nga opisyal ti gobyerno da ito'y aradyo anak ko. Isu ti pagpapaayan ti inauna kapsat ko. Di mo nangag ti imbaga na idi kasangsakpot ta idi kalman. Nangag ko nanang. Kat maragsa ka nak. Takas lapudpud no mo tan akaanakandak. Rafael, ti amuda kat anak ka iti kinabalasan. Ha? Di mo imbaga tipod no anapasamak, idi maladaga? Saan? Tasi ka nga minti impambarko idi pagaw-awiden dak. Imbaga ka sa anak ang makabiyahe, gapo iti kasasaad ko. Kastagayam. Wen. Kinapudno na. Ado ti kinaulbod nga imbagak kadagiti dadakkel. Ayat ko laeng ang makapagtalinaod ta ijay syudad. Ang gamit ha? At datan dito'y nanay. Wen. Kat aramidem ti anyaman nga ibaga ni uliteg mo akardo, a? Isu ti mangisurukan ka iti trabaho ditoy. Gusto ka. Sa ganaam ti ipapan mo ija Hacienda Gabriel. Anya ti kinunan ni Sika, Benito. Nakita ni Sika ni Edita, idinapan ni data pinagasan ni Pedrita. Wen, senyor. Katapay na di mo imbaga kinisya, ta kinasarita ni siya. Apagbiit lati panagsarita mi. Ta insambot ko jay pinagatang ti doktor akasapulan ni Pedrita. Imbagak nga urayan nak. Jakon nakita pa iti lugar nga imbagak apangurayan na kanya. Tungto ka, Benito! Senyor. Nalipatan ni Sika. Ti kapapatgan na banag na kayat ko na maalaki ni Edita. Isu tiga po na ano apay a pinaguray ko. Jakon nakita idi nagsubli Agrobot ka, Benito. Mapan ni Sika sa warong ti amin na pagdagusan na balay ijay pueblo. Anya? Kasapulan ni siya jay mapa. Alaan ni datayo day jay na mapa. Masarakan mo't lang ata ni Benito ni Edita. Makapagkikita mo't lang ata da Don Esteban, Rafael, ken Gringo. Gagayem, di yuliway na denggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, pinasukon manan ni Don Esteban ni Doña Agosta, tapno makita ni Marisol. Naragsakan ti bakit, tauray kas kasano. Nakita na pa'y mati apu ko na ababae. Impalagip na kini Marisol day di Lolita. Ngam nadlaw na kaslasana kaya ti balasang ang mapagsaritaan ti inana. Iti may sa Arabi, saan analapdan ni Don Esteban ni Marisol Arimuar. Nagsakay iti kabalyo na, ket pimmanaw iti Villa. Nagdanag ni Doña Agosta. Kinunamat ni Don Esteban, ano di na mauray a sumangpet ni Marisol, kalpasan ti may nga oras, ket suruten nan daytoy. Kabayatan na, nakadanon ni Marisol iti turod, asidegan day ta lugar iti rancho. Inkadeng na ti agpalabas iti oras iti day ta lugar, ngem nakangeg iti danapagdag iti kabalyo. Agingga napasungadan na ti grupo ti lalaki a nakasakay iti kabalyo. Dinardaras nanti nagsakay iti kabalyo na, ket pinataray na matan. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Chante! Nakita na! Yan! Yan! Partakan ni si ka, mistiza! Yan! Yan! Kawan pagpilian ni data mistiza! Suratan ni data tindalan nga durong ijarancho! Ya! Ya! Ya!
Sampay ni Marisol. Problema ti pinarnuay ni Iso. Ngem sana bale. Pag nagman ni Iso daytoy no dakas tinapagteng ni Iso. Ngem sapay ko ma. Tawan ti dakas na mapasama kini Iso. Agdiretson ni siya kiti kuadra. Irwar ko ni Stalyon, tasapulan mi ni Marisol. Ay, anya day jay na. Ay, timak ni Senyorita Marisol. Isa ti dimtang ditaro bayan. Ay, bumangon na ka. Lakay, Yusef! Lakay, Yusef! Ay, Senyorita! Dumanon kayo! Ay, apa, Senyorita? Rina brabi iyo mo tante imay dito ay rancho. Jantre! Naimbag ta na itarayan ni Shak dagijay na jantre! Ha? Asino, Senyorita? Jaka mo! Ngam bandito nga ta dagijay. Ha? Mawawag? Ikan na ko maitidanom na mainom? Ay, uwan, Senyorita. Nabiit lang ta tumakuak iji karamba. Nakaadayon ni siya. Ngemawan paila na maghitak ni Marisol. No agpalailang latikagaran ni Iso. Adda kuma iti asineg. Ha! Ha! Agdiretson ni siya kiti rancho. Ha! Ha! Delikado nga mintar aramidon niyo, senyorita. Napaggad no iti kastoy arabe ta agdakiwas dagiti bandido. Talaga nga rod na adda bandido, nagsawsawar dito'y asyenda. Ada, senyorita. Kat anya ti aramidan nida kayo. Apay adiyo paksyatan? Narigat da ita nga aramidan, senyorita. Armado da. Di mi kabailan ida. Ta buning laeng mati isarang mi kadagiti atitidog apaltog da. Kasta? Wen senyorita. Ti nasayaat. Mapantayo di tapurok. Maturog kayo ni ti balay mi. Anya? Napaggad no agawid kayo iji Villa, senyorita. Amangan no, nagistambay la iti di unay adayaw dagiti nang kamat kada kayo. Kat isikat da kayo. Delikado. Uy. Pasinsyahan da kami lakoman no, di da kayo maitulod ita iji Villa, senyorita. Nalabasan na tengati rabi Katay ko na kaon. Delikado. Bueno. Sumorotak iti balay ni Sika. Husto ni Sika. Delikado. Kat saan ko na isugal tibiyag ko. Mapantan, senyorita. Sakayam metlaeng ti kabalyom, ta sakayak metlaeng ter aramatan may kabalyo di tiranjaw. Itulod ka ni balay may. Pilita, anak. Pilita. Agring ka. Apay amang. Bumangon ka. Ta dito ipayla sipay. Kapag turturogam ti pangpaturogan tayo kini Senyorita Marisol. Makikaidda ka pala kadagiti addim ija ayan ti iddami kini inang yaw. Wan amang. Mala. Pagkata mo day tapungan kan ulos mo. Tayagan ni inang yaw ti kalabang nga ulos kan ap-ap ti papag. Ornusan na to'y papag. Wan amang. Sige amang. Iso ti bagbagam na inauna na anak yo, Mang Luciano? Ay, wen, senyorita. Oh, Pilita. Agdayaw ka kini senyorita. Naimbagarabiim, senyorita. Kastamat? Pasensyan, Misika. Mapaalis kan iti pagiddaan, gapo ka ni siya? Awanan nyaman na, senyorita. Pasensya kayo la kumanay ti papag ko. Sige, ingka maturogan.
Sige nga rod, senyorita. Ay, mabit lang, senyorita. Istimar rin may pa iti pagidal niya. Bagay! Irwar mo dagiti usa rin ni senyorita! Nukasta, nakadanon ditoy ni Marisol? Senyor. Kinunak a delikado no agsubli ita arabi ijay Villa. Iso nga introd langan ni Luciano ijay balay na tama torog ijay. Kasta, Nasalaw na dagitay bandido. Ay, imbaga, saan da nakamatan aging ga nakadanon ditoy. kung agtumot na delikado, ngam natangken ti ulo ni iso. Sana balita saan mo't anaan ano, senyor. Nasiglat trip di ata, di da nakamatan, nagparta kag pataray. Napardas nagpataray ti kabalyo ni Marisol. Nang runag at nasanayan kinimistisa. Ha? Ay, misti sa tinagan di kabalyo na, senyor. When Ay, pinanagaran ni siya kiti mistisa di kabalyo ni Marisol. ay na, bagay na tinagan na amistisa. Maibagay launay iti amo na, senyor. Si. Sanak nga ruda nagbayag. Agsublilangan ni siya iti Villa. Ay, senyor, urayan nyo labitan ni Luciano, tay tulod da kayo. Tari ingak mat da birto, kanando akadwana. Sige man nga rod. Gusto ka. Agpaytulod langan ni siya. Kaya't ko pa'y agbiag itinapaot. Iso, naaganan nadak. Ay! Un mata, senyor! Saan asimbangpet ni Senyorita Marisol idirabi senyor? Si, Benito. Nakiturog ije balay da Luciano. Ha? Nakaskas daaw. Nasalaw ni Marisol dagiti bandido. Anya? Adda manen dagiti bandido, senyor? Kasta, di ko na dagiti rancheros. Ay sos, delikado manen ti Rancho Gabriel, senyor. Sigurado nga agagab da manen. Pampanunutan ni siya. Noan niya tinasayat na ramiden, tapno mapagsyatan dagijay na anak ti Jantre. Ti naudi adamag ko iti grupo dagiti bandido nagraira ditoy iti napalabas adanda ni 20 atawain ket nagbaliw dan. Nagsisina da kanon ket addaandan iti kabukbukudan a pagbiyagan kadagiti ilida. Ket dagiti bandido na nasalaw ni Marisol iti rabi, sabali manen nagrupo dayjay. Kasta ka di? Kasta ti pamatek, senyor. Papanawan ni datayo dagijay na bandido. Yuman ni siyak da ito'y na problema, iti pulisya. Kumusta ti panang sapol mo kani idita, idi na minsan nga aldaw, Benito? Talaga asan kun anakita. Naimbag ta di na kasinidir ni senyor. Di mon samot nga mintinong paltibilin na. Kasanaw, dandani aggigiddan ti imandar na nga aramida. Jakto pa'y ammo ti unaag no daduma. Dayta nga ron ti problema kadagiti amo tayo. Diyay lagmandar ti amuda. Di da pa'y panunutin mo't ang mabannog ti tao. Ha, ni Senyorita Marisol ti sumungad. In kailukat adagos ti ruangan ti bakod. Agungot mandaytan no agbunto-buntog ka. Sige, Pedrita. Mapanak mo't di talikodan ti Villa. Adda di tadag iti doa mo, chacha. Ibagak ti sumaruno nga aramidan da. Adda dito'y timpagarok ko alampin. Karaman ti bado ni Gringo iti dayti metlagon daway. Kita ti imbaga ni Mang Benito amapa iti lampin. Juan, mapangagpayso daytoy. Naputad, nakartib ngamin.
Nabataden kanyak ti amin. Inggagara lakit di day dilulita a kinartib dayton. Ket naggudwaan da Gringo ken Rafael. Kayat naasawan. Tinaibalkot kin ni Rafael a kasingin ni Gringo. Ket kasilpo daytoy amapa. Ayan nga tamutten ti kasingin ni Gringo. Indulin nga tamut tinang padakkel ken kuana ti kasilpo daytoy amapa. Oh. Nagasatakpay lang. Ibagakkin ni Gringo ti may papan iti daytoy. Numaala ni Gringo ti naikali a kinabaknang. Ken maala namet ti tawid na iti Hacienda Gabriel. Mairano dakon iti husto. Siyak ti rumrumuar nga ina ni Gringo. Nukas tangarod. Mairano dak iti anyaman a pagbaknangan a para ken ni Gringo. Sa anak ton a marigrigatan. Sa anak ton a makilablabalaang tapno adda pangalaan mi iti kwarta. Arim padaklakit din ni Gringo daytan. Idulin ko daytoy. Jakpay la ibagbaga ti may papan iti daytoy amapa. Kaano ti papantay ti Hacienda Gabriel? Mabiitan, anak. At dalay sagsaganak. Nakararti kayo. No imbagayaw la kuman kanyak no anya day ta lugar, di nakadano na kuman ni Jay. Di ka agapura, Gringo. Amangan no agbanag laeng iti awan ti amin anam namaan ta no agganat ka. Masikuran ako niti kasasada nanang. No makadanon tan ijay Villa Gabriel. Sigurado. Magpermanente tan ijay. Gringo, nariribok lakit diti kasasaat ta no agganat ta amakagteng ijay. Apay nga main. Ado tinasken asaganaan ta. Isu nga urayam. Saan amaala iti din narasan dayto? May kawak. Talaga ang makabannog dito yung rancho. Dagan ti kabalyo ang nagpraktisa kasi nakayan ididamo nga insuro nak ni Chupancho. Sa kayak manen. Agsanayak nga agpataray ita. Uray awan ni Chupancho. Kinunan ni nanang analawa ti Hacienda ti amak. Ket agkabalyo dagiti agbambantay. No sawaran dati rancho. No kastangarad. Agpraktisak iti hosto. Ipakitak iti amak amay kariak nga agtawid iti Hacienda Gabriel. Oh. Sumalta akon. Praktisak ti agsakay iti kabalyo nga awan silyeta na. Tilang talitigam ko apang balanse iti panagsakay ko. Hi! Hiya! Uray akla maisaltak iti bukod na. Iti pan nakaipangatok tunggal agbuelo. Diyak mabalansin! Anya ti mapasamak kini Rafael iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliway na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas. Ingkagumaan ni Marisol aliniklikan dagiti nakita na grupo tinagtagi kabalyo aging ga nakadanon iti rancho. Nagdanagmat ni Don Esteban ididi na mauray ni Marisol
Nagrubat daytoy. Ket naamuan na kini Ama Usep ti kadda ni Marisol iti balay da Luciano. Kabayatan na. Kayatan ni Gringo ti mapan iti Hacienda Gabriel tapno kiddawon nan ti tawid na. Ngem impalawag ni Idita asaan ang mabalin ti kayat ng aramiden. Itimot ayan ni Rafael. Sinakayan na ti may sa akabalyo iti rancho abambantayan ti uliteg na. Kayat ni Rafael ang makapagsanay adagos ngagpataray iti kabalyo. Tapno maipakita nanto ti kabalan na inton mapandan ija Hacienda Gabriel. Itagagayem. Adtuin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ha! Diyan akong mabalanse! Matnagakon! Nabuluak sa amatan. Ikagumaak ti tumakder. Nagsakit ti bukot ko. Chupancho! Tulungan dak! Chupancho! Anak, anya ti mariknam. Naut-ut ka di pa'y. Nanang, Nalaos ti dandanag mikan ka. Nilaunay tiyom apancho. basol kumot lang, nanang. Apay ngamin adi ka inuray ni tiyom apancho. Sinakayam matlatan jay kabalyo nga awan silyeta na. Kayat ko asanayan ti kasjay, nanang. Rafael, Kayat ko ti agsana iti husto. Ket nung kabalakton ti trabaho iti rancho. Isunton ti panagpakitak iti amak. jak amo no anyan to ti mapasamak no agkita kayo iti amam. Amangan no ad-addan to lang nga agsakit tinakam mo. No di na kanto aklunan nga anak. May saday ta sagsaganak, nanang. Anay ko. Tisikat ko ti agalak, nanang. Umay tumanan jay mangilot. Ay, imbag tawan ka numat tinadangran ato lang mo. Nalapit nga awan, nanang. Tano nadangran ti tulang ko. Siguro, jakon makagaraw. Jak kumamot din makabangon. Ala, agpapiksa ka nga ron anak. Ammumton, inton maminsan. Ititan, senyor! Isodeta akayo te atapak ana imula idi iti mismo ang nakaikalyan te gamang. Saan ka na sigurado? Ay, kasi ti sigod nga ibagbagak, senyor, nabayagan di idi. Ay, namulaan iti similya ti may sa akayo. Ti abot ang nakaikalyan ti dadakkel alakasa. Bueno, padalusan ni siyak na ito'y napaset ti rancho. Kang runa ang taglawlaw dayta na pinoonti kayo. Hindi kayo ti makaamo, senyor. No kumataamong no anya paset ti nakaikalyan na. Nalaklaka kuma, nasapulan tayo. Ay, kaslatag-tagay napkulangan ti amin, senyor. Iso jak masigurado no anya apasat. Ay, ay na. Ay. Dito'y ka din, senyor? Wen, Luciano. Hala, disagan ni da kayo dagita kabalyoyo. Tadalusan nyo da ito'y napaset ti rancho. Ay, dito iti patapatak ngayon ti kinabak ng Luciano. Lukas ta, patalang nga pa. Saan kayo asigurado? Kaslang aro tagtagainap kulangan dahi di apanawan. Mala, rugyan yon ti agdalos ditoy. Dua ti mabalin na mapasama kita ramidan ni da kayo ditoy. Mabalin na pudno na ditoy tayan ti kinabaknang. Ket no kamaliman ti patapatan ni Ama Usep. Saan na masayang ti banog ni da kayo nagkali ditoy? Ay, anya nga iti gunggunami, senyor. Agpa-deliver to ni siya kiti materyales ti mapatagder na may sapay na kasa iti daytoy napaset ti rancho. Casa de los Rancheros. Anya?
Balay na agpay kada kayo na rancheros, Ama Josep. Ay, kat nasaya at launay, dayta na panunot mo, senyor. Si, Ama Josep. Kaya't ko, nasakbay man la na ipulang ni siyak tibiyag ko, iti na marswa. May magpayamin naging gaiti kabasitan na banag, nagiti tawidan ni Marisol. Ay, talaga ninton senyorita Marisol ti kabaknangan dito ay a probinsya. Mala. Rogyanan ni da kayo tagdalos. Asaken nyo na muna. Tapno mapapanaw dagiti saan na makita na nabiyag ket agpaknida. Saan na para kadakwada ti addan itoy? No di para kada tayo na tao. Ay, husto ni senyor. Sakbay arogyan tayo ti panagkali. At ganito pa'y maaramid na orasyon. Gamang? Kinabak na? Wen, apo. Nagdinamag idin ti kaado ti kinabaknang. Naikali itin alawa akabakiran di tadaya. Ako kuhada doon, Esteban. Sa di kuhada kiti nagkaw na apuli di Familia Gabriel, apo. Nag-asat ka, apo. Dasi kalaeng ti binigbig ni babam nga anak na, iti day ti mamayo. Isu si kalaeng ti eredira iti Hacienda Gabriel. Talagamat na siyaklaan, Abuela Augusta? Ang tagtagainap ti asino man naag ko na. Naiso katagtawid mat iti Hacienda Gabriel. Marisol. Bueno, adon tinaamuak ka ni sika, Abuela Augusta. Gracias. Kayat ko ama-amam amin dagijay nga imbagakan ka. Amok ngamin nga awan una yun ti panawon ni papamkan ka. Kapot ama kumikumiti kamang. Sumurot ni siyak iti rancho. Kayat ko na makita ti eksakto na lugar na nakaikalyan ti oro. Ala, aganad ka ko bagarod, apo. Hoy, bakit tidrita? Ha? Ayan ti asawa ni sika. Aday paramid ni siya kankwana. Awan ni Benito, senyorita. Anya? No adda ipaaramid mo kankwana, ibagam ta siya kun ti mga ramid, senyorita. Talaga man. Dayawin kayo na agasawa. Aginggat patay samat ti ultimo adyosyo na dua. Ha? Senyorita. Bueno, ni mistisa, irwar ni si kay kwadra. Senyorita, naingat ti bilin ni senyor, abantayan da ka. Kan di mi ipalubos a pumanaw ka diti Villa. Aging ka iti di makasangpet ni senyor. No pwede! Mapanak iti amin na kayat ko napapanan. No sumurot kayo na mochacha, makammo kayo. Senyorita. Ibagani si kakadagijay dua na mochacha, tagsagana da. Apay, senyorita. Tapno saan nagungat ni papakadakwada. Sumurot ni Isoda iti papanak. Pronto! Owan, senyorita. Ay, sus. Saan anak kasurot dagiti dua ababaonen kan ni senyorita Marisol? Pakasano? Di damat ammo ti agsakay iti kabalyo. Ay, amangan no agungat ni Senyor Esteban inton sumangpet, no di nanto masangpetan ni senyorita Marisol. Sabagay, amo naman ti ugali di anak na. Awan ti asino man ang makalapod iti kayat na nga aramidan.
ni Senyora Acosta. Nakasukat motan. Agsubi ako ni balay ko, Pedrita. Hanggang awan mat ni Benito, Senyora. Awan kadwayo. Saan na bali? Kabaelak ba ti agawid asisya? Tinasaya at itulod kayon. Uray katawan mo ti aramid kon dito'y filya. Ay na, Pedrita, kabaelak ti agawid. Uray, basta kadwaan kayo. Awan mo't ni Senyorita Marisol. Dayjay kati nga po, talaga apalangguan. Hun nga rod. Hanggang ala, ano sa niyo, Pedrita? Awan mo ti pagpilyan mi, Senyora. Iso nga aganos kami at talaga. Aganos kami kanibini ito. Anyat panagkuna, Mama Jose. Adda nga tadita ti balitok. Ay, naunagan tinakali, senyor. Nairamutan danti kayo, pinalawlawan da kinalay, nga mawan pa imot ti pagilasinan. Nga da karkarna na ekalin dita. Kaya't nasawan dayta. Saan na dayta tinaimulay di na kayo, iti mismo na nakaikalyan ti gamay? Mabali na kasta, senyor. Kat sa bali manan na pinuunti kayo, ti kalyan tayo. No, talaga, birukan tayo. Kasta ti mapasamak, senyor. Senyor, ang mga no agsapon iti daton, ti mangbambantay. So, di na pala itulok, makita tayo. Ti agbambantay? Kunani sikat? Awan, senyor. Saan ka namawatan? Sino nagbambantay? Ay, kastoy na namin, senyor. Ada pa mati ti daduma, maipapan kadagiti na idulin. Uno na ikali akinabak nang. No, mamati kayo, wandakas na. Hindi kayo matmamati, katanya na rod ngay. Ke? Kung nadagada ka no, dagiti di makitkita, para bantay kadagiti na ikali agamang. Ano di mo gayaman ida, ay di da itulaw ka maalam ti kayat mong halaan. Nang nangigkunti kasta, Mause. Kinapudno na. At damot panamatik basit. Ay, Wino, mamati akmat. Tati prinsipyo ni siya. Awan ti dagas naramidan ti ibagbaga dagiti mamati. Awan met mapukaw no ramidan. kasta desisyon ka, senyor. Isardeng yo pa ilang tagkali. Sardin niyo pa dito kalubing. Umay nita kayo ditoy. At day bagak kada kayo. Day giant ti may sa kadagiti kalumagan agalakyan. Siluan tayo. Sinuan tayo siya, bumarawa ba ka? Nay! Sarunin niyo tita duma! Sa likaw-kaway may matitay! Nalakalaga na siluan tayo! Sige! Ay! Umay kitaan! Ay, siluan niyo! Sabatin niyo dito mga taon! Wala niyo! Umayan! Ay, siluan niyo! Mayaban nga ta ni Luciano, jay gayam ni Sika na mambunong ama Jose. Ay, nawan sa gubanit na. Sigurado ang maikoyog ni Luciano, senyor. Nagkasakay danto ni ti kabalyo. Muy bien. Aramidan lang ni datayo ti magbaga ti daduma na ritual. Tinapateg, masarakan ni datayo ti gameng. Ay, wala, senyor. Amin kayo na dito'y ita. Daytoy tilaglagipon nita kayo. No agbaligi nita tayo na magakali iti oro. At damin para kada kayo. Saan na naimot ni Siak na amoyo? Basta natulnog kayo amin na trabahador dito rancho. Iti na ito'y na edad ni Siak. Namiris ni Siak
naawanin ti balor ti oro, tasaan mat na may tugot ni siya iti papatay ko. At damat kakaisuna na iridera. Ngam, umdasan kiniso to inalawa na asyenda, ken dagiti mapapit na pakibingayan na, nagpaitumot lang kiniso. Iso nagbalin kayo kumaamin na napudno na trabador. Kang runaan na, ipayo tinapudno na panagserbiyo, iti unika ihamiya na iridira dito yung Hacienda Gabriel. Napudno amin ito'y napili akadwa mi kanilo siya, no, senyor. So, saan kalakit di nga agbabawi, anang awat matkadekwada dito yung rancho. Talken kayo kini Luciano Amaosep. Dakla pagyamanan mi deta, senyor. Ito ni Luciano, senyor. Si Luciano! Nasaya at launay, tanakasubli ni Sika, na dagadwa ni Sika. Ay, Anton, tulungam di kadwa ni Luciano adumsag, ija kapalyo. Adda nga ta masarakan da dun Esteban aggameng gagayem. Di yuliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!